井さん何時に帰ったんですか。うん、俺とすぐ。ハライブリマン、 This is エミサークラー。今日も素敵なゲスト、昨日に引き続き素敵なゲストをお迎えしております。シードリング、なつき太陽さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。なっきー、昨日七井さんがいた場所にいる。そうだよ、はい、あの昨日書いてくれた、シードリングオフィシャルチャンネルさんは、はい、実はなつきでしたよ、アッキー。はい、うん、Hello, well, this is Aki. I will try my best to, well, kind of let you guys know what they are talking about. I'll try, I can't really translate any of the banter, but if there's the story in there that you guys should hear about, I will translate that. And yesterday, the person basically messaging from the Seedlings official account in the chat was...Natsuki right there. Yes. And now dogleg sticks. You are use 太陽 emoji. Natsuki choice 太陽 emoji. Thank you, please. これね、太陽 face。あ、これってなんていうの？ドッグのやつ。よろしくお願いします。ナッキー。分か。五分か。サーディーカーでしょ？サーディーカー。サーディーカー。はい。いろいろあるんだけど。はい。もう早速本題に入っちゃおう。元気？はい、元気です。もういっぱい喋ることが。一番最初に言っとくけど、仲良くはないです。仲良くはないけど、いやもうそれでも成立させるために復縁しました、ちゃんと復縁。So, Ami Sakura wants to know that you guys know two things. First of all, they are not really on good terms with each other. Like, not, they are not very friendly. But they said they have come on good terms to do this. まず、プロレスファンだった時の話、昨日奈良ちゃんがしてくれたんだけど、そのプロレスファンだった時の話を教えてほしい。なんでプロレスファンになって、はい、桃井を応援するようになったのか。はい、うん、まあ、元から深夜によくやってたじゃないですか、昔。やってた、言ってもフジテレビで。ミサーさんとかすごい好き で男子を見てたんですけど、ノアたまたま格闘女子アテナっていう女子の、うん、番組がフジテレビでやってて、うん、でその時にキスの世界のPV が流れてたんです。ちょうど発売するみたいなプロモーションやってる時で、で、あ、女子もこんなあるんだって思ってたんです。で、うん、中学生ぐらいの時。中学生？で、高校に入って、うん、自分が入った高校が川崎市体育館から徒歩5分ぐらいのところにあった、うん、学校だったんですよ。うんうんうん、で、その自分の高校校門でブッダマンとかが優待券配ってたんですよ。はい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 。1500円で見れますみたいな、これ持ってったら。うん、で、じゃあ近いし、あ、このチケットにキスの世界見たことあると思って見に行こうって、うん、行ったのがきっかけ。テレビからか。はい。So as to how she became a fan, as we were talked about yesterday, she was a very famous fan of Momo-san. So she basically says, well, she was a fan of wrestling, she knew wrestling, she was a, like a big fan of Misawa-san from NOAH.But then she one day saw like Joshi wrestling on TV and said like, oh, did you, like there's a female version of it as well. And Kiss's World, there was a team in Genjo, as you all know. That was going to do a show close by and she got a cheap ticket because she was a student and she went to see it. That's when it all started. じゃあそれで初めてそのテレビじゃなくて生でプロレスを見た時の感想は、はい、もともと高校に行ったら、うん、バンドが好きだったので、うんうんうん、なんかお金貯めて行こうみたいな思ってたんですけど、うんうん、そのバンドマンとかのサインもらえることってないじゃないですか。まあないよね。で、会場に行ったら普通にテレビで見てた選手が目の前にいてサインを売ってるっていうことがまず衝撃だったのと、それはなるほど、はい、あとはやっぱり女子プロレスラーって自分のイメージの中でブルー中野さんとかダンプさんとか、うんうんうん、アジャさんみたいな怪物的なイメージがあった中で、うん、なんか小さくて強いとか、うん、なんか男が強さ求めるのって普通な感じしちゃうんですけど、うん、女で強いとか女がここまでやるんだみたいな衝撃、あ、女でもできる、あ、小さくてもできるんだ、じゃあ自分もやりたいみたいな。へえ。なりました。So, what interested in becoming a wrestler?、ね、She says, well.She was a big fan of like music bands when she was in high school. Like she was trying to gather money to go live and stuff. But even if you go to watch, let's just say you go to see her like a live in music, it's not really like you can, you know, meet the band people. But in wrestling,
the people you watch on TV who are stars, you go to see a show, and you just meet them right away. They're selling signatures, and you can go to their table and stuff. So that was first, like, a big impact on her. And the second would be, like, in her image, like Aja Kong, Bulna Kano, like those kind of people who are like how do you say that, larger than life, almost monsters. That was the only image of her as a wrestler, like who she knew as wrestling. But when she went there, she's like, oh, like even small, even if you're small, you can be strong. There's many different levels of strength. It's not like that. The strength that a man would like aspire to is not the only strength. Like females and like Joshi wrestlers would have their own style of strength, and all kind of wrestlers. So that was, it's like, oh, if you're small and you can still do this and be strong, then if I'm small, I can do it too. Thank you, Red Hawk Punk-san. Natsuki Taiyo is one of my all-time favorites. The high-speed genius. 今までの中でずっと好きだぜってことでしょ？なんか私が一番好きな選手の中の人です。なんか全ての感じで。すげえ。すげえ、よかったね、レッドホークスパンクスさん、このインタビューがあって。あの秋一番目にさ、シードリングのあのあれ作ってリンク。ありがとう。いや、それでさ、じゃあ一番最初にもらったサインは誰の？モモです。あ、すごいね。もう運命の人が決まってたんだ。あ、てか、テレビで見てて、もうすでに好きで。まあ、キッスの世界いいなからの試合見てもモモ。え、でもさ、その歌を歌うのは嫌だとかなかったの？強くて、強い女の子たちがでも歌を歌ってチャラチャラしてとか、そこはなかったの？いや、なかったです。最高みたいな。まあ、バンドも好きだったんだもんね。はい。The first sign she got is from, of course, Momo-san. Like from the day one she knew, she's like, oh, this is the best. え、喋った？その時ももと。その時喋りましたね。で、自分の誕生日の前日とかだったと思うんですけど、もう明日誕生日なんですよ。16歳なんです。もうグイグイでした、最初から。じゃあ、そこでファンになって、そこから、はい、でも、まあ、優待券1500円で今見に行ける中学生って考えたら、はい、そんなたくさんは見に行けないじゃん。でも、いや、行ってます。自転車とか学校抜け出してチャリで川崎から目黒のガレージマッチ行ったりとか、あ、キッスの世界がいろんなところでなんかイベントしてたんですよ。そこにもなんか商店街を歩くみたいな、イベントとかもチャリでバーって行ったりとか。ちょっと待って、ね、チャリンコっていうのは川崎から目黒ってどのくらいかかるの？多分あれでも1時間以上かかって交通費がそんなにないから自転車で会いに来たんだ、はい、で、あの頃って若い子のファンいなかったんですよ、結構。で、大人たちばっかりの中で一人でいて、でそのうち友達もどんどん引き込んでって、一番遠くて山形とかまで行きました。え、自転車で？それはなんかその周りの青春18切符みたいな行って、でも帰りのお金ないってなって、なんかすみません、お財布落としちゃってとか言って周りのファンの人に嘘ついて、ちょっとなんかあの何これ、送ってもらったりとか。でもすごいみんなに素直に、いや、いいじゃないのよ、乗せてって、はい、可愛がってもらってました。あ、なんかファンの人同士とコミュニティができて可愛がってもらってたんだ。財布落としましたってあんた嘘つき野郎。So they ask you like, but you were a kid, so you didn't go to too many shows, right? So you go, no, I would bunk school, go to their dojos, watch, go to all the, like, I just have a bicycle. I didn't have too much money to commute, so I would just take my bicycle. If it's like within 1.5 hours, I would just ride my bike to any of their shows. Then it's like she got to know the fans. She was the only kid. Everybody else was an adult as the fans. So she would get like, everybody would adore her. And she would like, if she doesn't have like money to go to a show, but didn't have money to come back home,She would just like lie or something to her, like, oh, I dropped my, you know, I dropped my wallet, so can you help me out or something. プロレスラーになりたいと思いながら言ってたの？なりたいけどみたいな時に、なんか前座の企画で体験入門みたいなのがあったんですよ。で、それはなんか選手がすごいファンだったんで、ファンが来たら嫌がるだろうなみたいな感じで行かなかったんですよ。あ、気を、そこでなんか変な妙な気を使ったね。なんか分かるんですよ、雰囲気が。前場はもうファンとも遮断してたんで、あんまり嫌だろうなっていうのがあって、でもなんかイベントの時にちらっとモモに話したら、自分が持ってった色紙になぜか入りたいとも一言も言ってないのに、前場入りや待ってるでって書いてもらったんです。もうその色紙でもうやったるっ
ていう。へー。 So as to how she became as like a wrestler. So she says like there was one event where there's like they were practicing or something, but she didn't go there. She's like, oh, maybe they will not like for a fan to be there or something like that. She was like really just like careful about that point. But she hasn't said anything about becoming a wrestler or something, but Momo, who she was an incredible fan of, wrote on her sign board that, like, we are waiting for you to be a wrestler. And says, yes, that is the only thing I need. I'm going to be a wrestler. え、もものサインって行くたんびにもらってたの？はい、その大会に。サインもありますし、自分はポラが好きだったんですよ。やっぱり、はいはいはい、ツーショットポラサインだとこう遠いじゃないですか。ツーショットの時にもう毎回なんかクリスマスはクリスマスツリー持ってったりとか、もう、もう自分で演出をしてたんだ。はい、そのポラがもう宝物です。一緒に自分映ってて、会場も映ってて、はいはいはい、会場を見たら、あの時は思い出ったなみたいな感じだったんで。今はねもうチェキになってるけど、はい、シーリングさんがでもやってるんでチェキって、はい、でもその時ポラってちょっと大きいインスタント写真で、はい、しかもそれ前女さんから始まったシステムだったの。あれが好きでしたね。へー、なるほどね。え、でそっから、まあ、じゃあその体験とかは行けなかったけど、はい、まあ、いつかどこかでプロレスラーになりたいと思ったわけでしょ。いつもうやるんだってなって、あ、もうその写真を見た時になるやるんだってなって、待ってるでって待って待たれてるみたいな、私を待ってくれてるみたいな。それでもう次の日からもう握力とか学校でひたすらやりだしてでも格闘技の経験がなかったので、なんか格闘技やった方がいいのかなみたいな思って、うんうん、でシュープロとか見てたらなんか、あ、会場でもらうチラシとかでバトラーさんもプロレスラーになりたい人の道場があったんですよ、うんうんうん、それとあとはあのレディースゴング見てたら七桃が浜口道場で会長と対談してて、めっちゃこの人怖そうと思って、アニマル浜口さんだよね。それで、でも、あ、でも七井さんはここを経てレスラーになったんだ、でもなんかバトラーズもいいなって思ってて、でもその対談している会長道場に会長がいろんな文字を壁に書いてあるんですよ、うんうん、その文字を読んで、あ、ここに行こうって思って、でも情報がやっぱインターネットとかがないから、はい、雑誌を見ていろんなスクールがあって、バトラーズとか、バトラーズももうでもない、多分今ないバトラーズもないけど、うん、そのアニマル浜口さんって言って、その浜口京子さんはメダリストだよね、アマレス、はい、レスリングのメダリストのお父さんがやってるプロレスリング道場。アニマルさんってもともと新日本だっ、そうだよね、あの浜口さんの道場に通うことになった、奈々ちゃんとかも通ってた、何スクールって言うんだろう、レスリングスクールに行ってた、行くことになった。 So as like she felt like they were waiting for her to be a wrestler, like because Momo said like we are waiting for you, so she's like, oh, I have to become the, starting the next day she started like trying to train fingers and stuff, so she's like, I need to like maybe have some like kind of like a, you know, any kind of combat experience or somethingSo she started looking for dojos, and there were two dojos that she was interested in, Battle Arts and of course Animal Hamaguchi's dojo. She went like which way to go, Battle Arts was good as well, but she like ended up deciding to join to Hamaguchi-san's dojo. え、でもじゃあ実際練習してみて、まあ、プロレスラーの第一歩なわけじゃん。はい。それはどんな感じだった？最初はみたいな、体力がないと道場には出れないんですよ。なので基礎体とかウエイトトレーニングをひたすら最初頑張って、あ、なるほど、そのクラスには出れないんだ、はい、基礎体がないとめちゃくちゃ、はい、厳しいので、めちゃめちゃ本格、そんな会費払ってるんだから、その道場で練習させてほしいけど、そこはもう一つ上のクラスってことなんだ、その道場、はい、で女子もいなかったので、まあ一人たまたま行ったら、まあ同期デビュー戦の相手の子が、ほうほう、はい、いたんだ。たまたまその時期はいました。へえ。それ以降も女子あんま見たことないですけど、ちょうどその時に同期だったのがあの内藤哲也さんとか、あの高木慎吾さん、ちょっと待って待って待って、その道場にいたの、はい、え、一緒に練習してたの、もうだからもう黄金の時期だった。やばいね、これはちょっと多分みんな初めて聞く人も多いと思うので、夏希の同期だった人、もう一度お名前、ちょっと今さ、はい、聞けなかったんで、So like when she went there to class, she, they were like, there was a rule where you couldn't get in the ring as long as you don't have like proper stamina. So at first she just like did training outside of the ring and just basically like physical training.
But she said like there was no other girl in the dojo, but just there had never been a girl or something like that who joined the dojo. But at that point, for some reason, like she just lucked out that there was one other girl who joined right at the time she joined, mm-hmm. so she was able to have a debut sure. with that. And in the dojo, there were like people who were her colleagues. Let's just say the people Doki means like the people who trained with you, your own generation. え、もう一回言って名前。内藤哲也さん。内藤さん。高木慎吾さん。高木慎吾さん。高木慎吾。海さん。海さん。武士さん。武士さん。武士さんとか言うの変なんですけど。いやいやいや。が、はい、みんな一緒にじゃあスクワットとかやってたっけ？あと洞口くんとか。洞口さん。はい。へえ。あとミラノさんもいました？いないです。ミラノさんも違った。はい。すげえ。がみんな目指してやってる時だったのでもう本当に結構みんなバラバラだよね。その中で自分が一番先に入っちゃったんですけど、お前かよってなるよね。なので、so、everybody was working hard but she was the first one to like graduate。 いや、はい、でも全日本女子だからやっぱ女子ではトップの団体に入ったわけじゃんその時、はい、すっげーエリートコース。内藤さんとかは引退もチケット買って見に来て、そうだったの、はい、わお、はい、ちょっとドキドキしちゃった。すごい一番盛り上がってる、ちょうど女子のアマレスもやっとオリンピック種目になるって言って、うん、アテネ京子さんが目指してる時で、うん、あの時に本当にいつも泣いてたし、すごく世界を目指すっていうことはこういうことなんだっていうのをあの10代の時に目の当たりにできたことも本当良かったですし、うん、そういう今あの時いた人たちが新日本でみんなトップで、もうチャンピオンですよ今、すごい、へえ、そのそう京子さんがちょっと一緒に練習してる時はあったってこと、その同じ場所でと一緒に練習してました。すごっあのメダリストのアニマル浜口京子さんっていうすごい有名な方がいるんだけど、わあそうなんだ。I was just talking about who the people she trained with, the people she got to meet when even she, before even training. So that helped her like realize the levels and stuff and how much people can work and how much people can do their best. はい、ありがとうございます。でもさ、その、まあそうなって、じゃあ実際自分が入門しました。はい、今度は桃たちの、あ、じゃあテストだよね。テストを受けに行くね、コラケに。あ、その時がもう、自分は中退したかったんですけど、うん、浜口さんにもうしっかりここでみっちり鍛えてから行けって言われて、ちゃんと高校を卒業して、で19歳のタイミングでもういよいよだと思って行こうとしたんですけど、3月ですけど卒業って、うん、3月3月でその年の5月ぐらいに全日本35周年のリーナマッチかなんかがあって、うん、多分ビッグマッチで大変だろうからそれが終わったら行こうって思ってて、なんでそんな気遣いしてたの、なんでですかね、うん、あのもう本当は毎年1年に1回2月ぐらいにオーディションあったんですけど、うんうん、もうその頃末期だったので、うん、なかったんですよ新人募集みたいのが、うんうん、で好きなタイミングで行こうと思ってて、でアリーナ終わってから行こうと思った時にはもうモモが退団とか七重さん引退発言とかなんかいろいろあって、あでそのタイミングで堀田さんが A to Z 旗揚げしますいうのがあって、じゃあもうそこのどのくらい1年ぐらい待ったってこと？1年は待ってないです、ね。で9月に入りました。あれ？3月に卒業して5月にアリーナがあって、ごたごたしてるから入んなかったんだ。悩みました一瞬、うんうんうん。で、やっぱその旗揚げメンバーになるか、もう前日なくなるって分かってるんですよ。でも堀田さんも豊田さんも伊藤さんもみんないないんですよね。なるほど、テストに受かったのはいつ？テストは9月です、ね、あ、じゃあ、いろいろあっちゃってどうしようどうしようと思ったけど、なんとか半年間悩んで入ることを決めたってことか、はい、あの時に悩んで AT 選んだ人が栗原とかかなとか中島とかだと思うんですよ。なるほど、同じ時期なんです。あの人たちも全場見てた人なんで、でも自分はやっぱり潰れてもいいから全場に入りたいと思って入った。
そこで A2 に行ったか前場に行ったか難しい。これは説明がすごい難しいね。As to like when she became a wrestler, she says, she wanted to join right away, but Hamaguchi-san, who was the dojo owner, says like, you should do your best here. Instead of being there and then having a hard time, you should become like good here and then just have a smooth sailing once you get there. So she waited for her high school to over when she was 19. In, as you know, in March they have graduation. She had plans to go right away, but in May they had a big show. She's like, oh, I'll go after the big show. I don't want to be a, like you know, like just be in the way. But that right there, because it was a big show, like it was announced that Denjo will be ending. Everybody else left the company. Everybody you know who was famous there, Nanae-san would be one of them. Toyota-san, and like everybody was leaving. And they made a new company, like the people who left made a new company, A to Z. So she was like, kind of, she took a step back as like, she was a bit worried as to will she get in the Genjo who's ending or go with A to Z who's about to start. And she was just, she just waited until November. No, November, until September. And in September, she joined Genjo, this con. Genjo. And in September, she joined Genjo. もう前場は終わるって分かってるんだけど、でもやっぱりここだって言って入る。So, like it, everybody knew Genjo was gonna end. Like it was already announced that Genjo was gonna end, but she still joined that. でも9月に入門した時にはもしかしてモモっていないの？もういないです。わお！待ってるよって言ってるのに。モモ has already left、はい、でもいないって分かってて、でもそこに、はい、ってことだ。で、奈々ちゃんはなんだっけ、引退するしないって言って結局しないで頑張ってたの、前場ね。で、その前場がなくなるのっていつなんだっけ？その半年後ぐらいです。3月か。And in 6 months, 前場 ends. 9月に入って飛び込みで行きましょう、オーディション。いつデビューしたの？で、9月に入って、11月にいきなり格闘技戦やれって言われて、総合格闘技でデビューして、で、1月、なんでやねん。1月にプロレスデビューです。ああ。So she got in September in November they told her to like, oh, do you want to do like a shoot match, basically like a half mixed martial art match, and so like okay, she did that, and in January she made her debut. でもさ、そのナナエがテストを見たけど、ナナちゃんはもう全部できてんじゃんみたいな、はい、もう完璧なパーフェクトリーテストって言ってた、はい、もうそのためにやってました、うん、その自分がレスラーになった時に、うんうんうん、あれが夏期太陽なんだよって後ろに映ってるのが言われたら面白いなとか、もう絶対びっくりさせてやろうとか、もうすごいいろんなこと、もうコスチュームはこういうのにしてとか、もう全部考えたんです。それがもうな全く灰になりましたけど、いやいやでも前場入って、はい、その想像してた自分がいるわけじゃん、はい、で想像しててなんかちょっと違う感じだった？いやもう全く、結構ある程度自信があったんですよ、うん、2年間もアマレスやってきて、うんうんうん、2年やったんだもんね、はい、でよく前場に入った人って1日で逃げてる人とかが結構いたんですよ、うんうんうん、1日で逃げるとか何なのって、じゃあ今すぐでも入りたいのみたいな思ってたんですけど、あーなるほどね、入ったらいや1日だけでも頑張ったあの人ってすごいなって思えるんですよ、うん、本当にしんどかったです。 So as in like she joined Genjo andso of course she had a lot of image in herself, of course she had a lot of like, okay, what should I do, the way, how should I do it, I will have this costume, I will do this, I will like knock everybody's socks off. And of course we have all heard that the story of like people or like girls mm-hmm. running away in one day, like the night of the first day most people run away from Genjo's mm-hmm. dojo. And in her mind she was like what, like how can you run in one day, like what, like how, I don't understand.And she says when she went there, because she has been like doing amateur wrestling for 2 years now, really hard and quite well. And she says the day she went there, she actually went like, oh, the people who like completed day one day are pretty good. Because she says like it was horrible, like really, really horrible. でもその時にさ、憧れのモモもいないし、まあ先輩もすごい少なくなってて、はい、で、まあ昔に比べたら楽みたいに言う人もいるじゃん、先輩で。
だけど、まあ、理不尽なことはなかったです、ね、あ、まあ、でそれでバッて頑張ってって、はい、2ヶ月、まあ、その総合格闘技でやった後に4ヶ月後にこうデビュー戦を無事迎えるわけだけど、はい、そのデビュー戦はもう自分で納得のいくこう2年間アマレスやってきて4ヶ月後に、はい、この時って解散って決まってたの？自分は全く知らなかったです。新人だから情報も教えてもらえないよね。ある日突然、うん、寮が立て壊しどうにもなくなる。住んでたんでしょ？住んでました。え、で実家に行け、まあそれが一体な理由なんですけど、まあ、はい、ある日突然家がなく、so like, like, hey, アビド、元気かい？ That dojo is endingAnd please go home. So she was living in the dojo. She left the home, went home, and it ended. Genjo ended. え、じゃあ最初にまず道場がなくなりました。あれなんかおかしいな。家に帰れ、家から通えって言われてもなんか変な感じだなってなったんだよね。多分同期の子も逃げちゃって新人一人になったんですよ。だけど昔の人っていっぱいいるじゃないですか、同期も。うん、でも人が減っても仕事の量って変わらなくて、例えば先輩一人一人にクーラーボックスあったら氷アイスピックで毎日、いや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 、本当無駄ですよ、無駄。紅葉に行くのに一人で、例えばもう埃とかこういう次元なのでコロコロとか一個ずつ全部やってたら2時間は準備にかかっちゃうんです。車のバスもなかったんで、乗用車、ワゴン車1台1台で、それで移ったのは別に前場があれば自分は良かったんですけど、あの道場も家、まあ川崎だったんです、その時から。じゃあ朝の6時出発とか言ったら2時間準備にかかるんで4時とかには来なきゃいけないじゃないですか。なので電車がないので親に言ってもらって送ってもらったりとか、なんかそうやって親がいなきゃ仕事もできないのかなっていうのも大きかったですし、あとはその道場も借りて練習するようになって、うん、その時に先輩を歩きで行かしちゃいけなかったんですね。なので車の手配しなきゃいけなくて、うん、なんか、まあ、こう聞くとそんなことでって思うんですけど、その時にたまたまその日車の手配が取れなかったんです、ね、うん、タクシーってこと？あ、まあ、あの誰かまとめて運転する、はい、笹谷、うんうん、とか誰かしらに車出してくださいみたいなのがうまくいかなくて、もうそれで終わったと思ったんですよ。わかる。その多分わかんないと思うんですけど、その、うん、もうこれでダメだと思って、まあ積み重なったものがあったかもしれないんですけど、なので対談理由とか言われてもちょっとよくわからないですね。結構いやもう追い詰められてるってことだよね。うん。So she ended up leaving Genjo. As to it's hard to explain this, but it was more of the limitation, the Genjo ending, and that putting even more of a like a strain on somebody who was just getting into wrestling, like Natsuki here, and like they it would take 2 hours to do the to prepare for the bus. If they're living at 6, she has to be there at 4, but she's living at home now, not at dojo, so her she has to get, because there's no train at that point, she has to get her parents to wake up at 3 so they can send her, like bring her to the dojo at 4, then she can do the work. That was pretty big. And then like, because you have to take care of your seniors, so they couldn't walk, so you have to like prepare. いや、これさ、でもさ、もうこれはさ、なんとも言えない。So it's hard to like say how, what would be the reason that she left. But let's just say, like nothing went right. すぶたさん、ありがとうございます。お茶いただきます。ありがとうございます。いただきます。今自分がトップで、うん、当時の夏希がいたら体勢をどう変える？でもあれが必要っていうか、まあ、うん、会社がちゃんと、うん、あの借金とかもなく、うん、あの賄えてたら、うん、全然いいと思います。なんか未だにあれ以上に辛いことはないし、自分も糧になってますし、その時は、すごい本当に理不尽なこととかないんですよ。なんかその掃除の仕方一つでも、なんか仕事ができないやつはプロレスもできないっていう言い伝えがあったんですけど、うん、自分は仕事なんてできなくったってプロレスやってやると思ったんですけど、うん、まあ、今わかるのはそういう目配り気配りじゃないですけど、あ、じゃあ今この人が
何をじゃあ飲み物足りないのかなとかこの人は今楽しいのかなとか気遣えることってプロレスにとってすごい必要なことじゃないですか、うんうん、6人タッグマッチ8人タッグマッチもっと増えていったら自分以外のそれ以外の選手の人たちのこと今お客さんは何を求めてるのかっていう汲み取る力のために結構そういう細かいところを気づけるっていう人間になるにはああいう辛い若いうちに経験っていうのはいい経験だったなと思います。なるほどね、大人だな、うん、すごいいいこと言ってくれた今。It's hard to explain what they're talking about right now because it is a very personal thing and I have to speak on her behalf like the way she's speaking. See, that we have all heard the legendary stories of Genjo and how horrible it could be, how the senior system worked, and how the rookies were treated. And but she says, like, if I have to think of it back now, it was a good, like, what good came out of it is that I became really good at feeling what other people want instead of like I became good at like thinking on people's behalf. I became very empathetic. I became very good at like feeling people's mood, and that helped me. Let's have a 6-man tag, 8-man tag, or what are the audience feeling right now? Because you had such a pressure to know and see how what their seniors were in what kind of mood, because that impacted your life quite greatly. She became really good at doing that, and which helped her in wrestling at one point. Yeah, でも19歳のそれでその時にもう済んだと思って辞めちゃったの。やめちゃいましたね。あと2ヶ月あれ前場があったけど、前場の最後までいなかったってこと？いなかったんですよ。そう、あと2ヶ月っての知ってて、じゃなくてもう今日がもうダメだ、今日が終わりの日、もう行きたく、もうお母さんにもう行けなくていいよって言ってもらって、浜口ジムのコーチも連絡して、うん、もっと頑張れって言われると思ったんですけど、うん、なんかもうやめろって、いつでも帰ってこいっていうのが、なんかうちの親もコーチも厳しかったんで、その言葉が そんなこと言われると思ってなかったんで、それすごい覚えてますね。でも裸で見たらあの時のやっぱ前場ってなんかすごく変だなみたいなのはみんな思ってたから、19歳の女の子が一人でそうやって頑張ってるって言ったら、いやうちの娘だってさ夜中の1時から目黒まで送ってって言われてさ、うん、朝の3時から車の掃除やってますって言ったら親はちょっと待ってって思うよ。それはしかも2年間頑張って練習しててっていうことだからさ、ね。でも今のシードリーグは健全で民主的でとても平和な会社なんですよねって言ってくれてるよ。そのまま押し付けてないだろうね。ほのりとか怪獣に同じことさせたら怒るよ。どんだけもう多分他一番甘いと思いますよ。甘い、優しい、いやもう無法地帯ですよ。無法地帯結構、はい、そうシードリングの雰囲気がいいんだなって感じたのは、この間の記者会見の動画がどこに上がってるのか私わからないんだけど、カイジュさんもホノリさんも新人っぽくないぐらいの喋りだったから、はい、自由に発言できる場所なんだなっていう感じはすごくした。この場を楽しんでもらおうとか、気持ちを伝えたいとか。本当にスターダムでもシードリングでもそうなんですけど、やっぱり前女っていうイメージがあるんで、あなんかそうやって悪者にされがちですけどでも私は夏希が今でもそのおかげでなんか気配りとかが身についたって言われた時に、はい、いやそうじゃなくても身についたと思うとは思ったんだけど、はい、でも今新しいやり方でやってるのはその時は気づかないですねだから加藤クニャの時があるじゃないですか。そうだ、ね、全然役立ってなかったですよ前場さん。今は分かります。はい、はい、分かりました。 So they actually talked about the way she ended up leaving Genjo is be like her parents and her of course her wrestling coach Hanaguchi-san were like quite tough people. They would not go easy on you. They were tough love is what the word was. But when sheit just became too much, and even like one day she talked to her parents and they go, don't go there, just stop. And she was surprised. She talked to her coach and she was like, she was expecting the coach to say like, I know, do your best, like you're not a crude or something. And the wrestling coach goes, no, don't go there ever again. Show up to our dojo anytime, like be here, be at a good place, be at a place where you can really do something. Don't like you're basically doing anything other than what you want to do.
世界のどこにもないと思う、そんな団体は。でそれを、まあ、時代もありますよね、まあ、もちろんそうだけど、はい、その最後に経験したのが夏希、はい、最後の新人だもんね、はい、っていうことだね。 By the way, Natsuki was the last rookie or the last person to ever like get into Genjo. She was the last one. ちょっと待って、1月にデビューして何月に辞めちゃうの？結構早いです。だって3月には全然なくなった。あれ、その翌年じゃないです。1年は頑張ったんだ。2004年1月デビューで2005年ですよね。で2005年に全場がなくなってデビュー、はい、あでも1年は頑張ったのね。1年もいないかったと思います。あなるほど、はい、じゃあ半年とか頑張って全場がなくなった、本当になくなっちゃったんだってなった時の最後の感想、はい、いやなんか悔いはあったけど、うん、プロレスも見てなかったの？見てなかった、覚えてないですね、うんうんうん、でもその何回かもう無理かもってなった時にモモから、あの引退する前ですね、モモが、あ、うん、最後に引退ロードで入れててくれてたっぽいんですよ、マサズグさんとかから聞いた話によると。でなんか頑張れってシングルマッチやろうっていう手紙をもらったんですよ。それでもう一回頑張ろうと思ったんですけど、モモと戦うために2年間頑張ってきて、モモいなくても全場入って頑張ってきて、モモにシングルマッチやろうって言われた手紙もあったのに、それでもやめたんですよ自分は。あ、それぐらい手紙は最後の引き金、な引き止めるものにはなれ、それでもなれなかった。ちょっと頑張ったんですけど、もう無理と思ってやめたんですよ。なので、でもそれに対してその時は、まあ、悔いはあったけど全然後悔とかはなくて本当に無理だったので、でもなんかこの前場の悪口、前場は好きなんですよ自分、全く。でも理不尽なことはされてないですから、ね、もう時代が全然違うから、その時、はい、追い詰められただけで、うん、はい、そうで19歳だよ、で1人、はい、で1人っていうのはつらかった。住むところも全然ない、お給料とかだって多分出てなかったりとかだよね。なんかそんな中頑張ってて、その前場の悪口とかじゃない、これは全然違うよ、当時の状況かな、はい、うん、that like when she was about to leave, of course, like and anything and everything you can think going horrible at a place, it was going that way, and it's not like she doesn't want a bad mouth Genjo, because she loves her Genjo apparently, but she says like to her that was fun, but in the opinion she said I wasn't mature, I wasn't like still unmature and did stupid things with the Kunio, which Ami Sakura, that's when they actually parted ways, but she says, you know, like it was just couldn't happen. Like even she actually got a letter from Momo at the end where she's like, let's do a singles match together, don't give up on wrestling yet, but she still gave up and says like it got acquired up, like it just she couldn't really possibly keep going. え、で、はい、あの、まあ、じゃあデビューやめました、やめました、ごめん、デビューしただけで40分経っちゃったから、本題まで1分で入ったのにさ、はい、ではい、あのまあしばらく何もやってなくて、バイトとかしてながら生活してました。浜口ジムも行かなくなっちゃったの？もう行ってないです、ずっとオムライス屋さんでバイトしてました。へえ、作ってたんだ、作運んだりとか、へえ。So she gave up, stopped wrestling, didn't go to her amateur dojo either, just started doing part-time jobs and just kept doing that for the next 6 months. でここで、そうだ、こっからもう少しでエミさんと出会います。本当、ももちゃんの引退が先にあるんだよね。あ、そうですね、この夏希がプロレスを離れてる間に桃の引退があって、はい、その桃の引退見に行ったの？見に行きました、あの桃江 T シャツを着て応援しに行きました、うんうん、なので自分が辞めたのは下から応援するためだったんだみたいなってなるほどね、はい、ま、そうだね、桃ちゃんを客席からちゃんと応援できた、応援できました、最後、はい、So when she was taking a break in that 6 months, because she will be back, Momo-san, who she wanted to always wrestle, retired. She actually went to the retirement show and actually was like with in audience, bought a ticket, went as an audience, had the Momo shirt and was like yelling super hard, I quit wrestling so I can be a so I basically can be an audience member in Momo's show. And was actually very happy that she was able to do that. それで、あの、まあ、見送ったから、まあ、普通に過ごしてる中で、
もう一回そのプロレスに関わることになるんだけど、はい、それが私たちの出会いなんだけど、ここ、はい、これなんで、ここはもう1年ぐらい本当に、うんうん、何かやりたいけど何も心躍るものがないんですよ、うんうん、いろんなとこ見に行ったりとか、なんかライブ行ったりとか、なんかプロレス以外に自分がハマるものはないかなっていう探したり、うん、一切ないんですよ。でなんかどんどん体も太ってきて、なんかこのままじゃダメだなと思って、もう一回浜口ジムに通い出すんですよ。ほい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 。でもプロレスはもう絶対やりたくないっていうか、やりたい気持ちあったんだと思うんですけど、うん、もう無理みたいな決めつけてて、でジムの講師たちも、もう一回来たって、その道場は出ないんですけど、ウェイトトレーニングとかをやりだして、うんうん、だって別に近くもないのにね。はい、浅草まで行って、うん、で、うん、コーチたちも、うん、もう一回やった方がいいんじゃないのかとか言ってくれてたんですけど、うん、その時内藤さんとか高木さんとかも出るし、もうデビューされるのか海外、まあそこにはいなかったってことなんです。でその時にあの和田さんっていう和田、はい、はい、イキプロさんでデビューされた方がいて、その人が浜口ジムのいたんですよ、うん、でその時も入りられてたんですかね、リクトさん。和田さん連絡取ってる？今取ってないです、うん、でその和田さんももう入門してるんですけど、たまにジムにトレーニング来る選手って結構多かったんですよ、うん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 、でそれで和田さんがリキプロで、今桜井美さんの団体の子たちがうちの道場で練習してるよ、お前も来ればみたいな声をかけてもらって、いやでもプロレスの練習は無理です、行きたくないですって言って断ったんですよ和田さん。でそしたら今度次になんか学校の体育館を借りてアクション体操っていうのもやってるみたいだよ、うん、それならいいんじゃないみたいに言われて、俺つなげるよみたいに言われて、あ、じゃあプロレスじゃなくてそのアクション体操だったら自分ちょっとやってみたいなと思って、で行ったんですよ。すごい。いやこれはねちょっとアッキーいろいろあるよ、はい、その私が最初にガトークイニャンという団体を作って、まあ、体操教室から始まったんだけど、それも私が怪我をして休んでる時に、はい、社会貢献したいって体操教室始めて、はい、そこでやったんだけど、今一番ちょっとあれだよ、その長州さんの団体に和田さんっていう人がいて、その和田さんが浜口道場に行って、浜口道場で夏希と出会ったの、うん、でだから練習来ないって言ったんだけど、そこは一回ノーだけど、アクション体操っていう体操教室ならいいんじゃないって言ったんだけど、私その時プロレスっていう言葉を学校で使えなかったのよ、はい、あのプロレスだとその保護者の方がダメだからって言って、だからプロレスをアクション体操って名前を変えただけなのに、まさかここでも一人引っかかった人がいた。プロレスじゃないならいいよって。いやこれ今初めて知る真実だから。いやいやマジか。いやそれはいいですよね。だってこれは説明してほしい、はい、アッキー。 So as you all know, Ami Sakura had a company called Gato Kunia, and her trainees were training at they were training at Chosan's dojo. Now, there was one wrestler called Wada-san who was also training at Hamaguchi-san's dojo. Wada-san goes to Wada-san goes to Natsuki. So do you want to come like train? Because there's a Joshi company that's training with us run by Ami Sakura. She goes, if it's wrestling, I don't want to get involved. Then they go, you know, hold on a sec. They actually have something called Action Taiso. Taiso means gymnastic, by the way. Action gymnastic. This year is doing something, a show called Action Gymnastic with like school kids. It's not wrestling. So do you want to come join that? And she goes, if it's not wrestling, then I'll go. So she came up. So to Ami Sakura, the reason it was called Action Gymnastic was because she couldn't use the word wrestling in a school. Like she got hurt for 1.5 years and she was doing job, like she was teaching gymnastic in a school. That's where she started that, like the wrestling with kids.
But she couldn't use the word pro wrestling in a school because it was, let's just say, nobody liked it. So she just changed the name. She was doing the same thing. Just changed the name to Action Gymnastic, and everybody was okay with it. And the same sense, Natsuki was okay with this as well, and that's how they meet. そこに初めて練習に来て、まあじゃあ、はい、こんにちは、お願いします。本当に体育館だよね。はい。あの跳び箱とかマットとか、はい、何あと何があった？深ったマットとか、ロープ登りとか、本当にリレーとかやりました。これは全然プロレスラーになりたい女の子たちじゃなくて、はい、地元の小学生たちと一緒に運動をやってたのよ。葵ちゃんがすごい。葵ちゃんいたんだ。はい。多分なんか一人で行って、うん、すごい気使ってくれました。なんか。あおいちゃんとここでつながるんだ。はい。まこちゃんはいた？まこちゃんいなかった？まことは後です。自分入門してきた時いました。へえ。So, Aoi ちゃん was there apparently. もっと小さい子いっぱいいました。りほちゃんいなかったの？りほちゃんとひかりちゃんとか。ひかりちゃんいたかもしれないですね。So, let's just say all those names you heard was there. りちゃん。ああ、リーちゃんでもあそこ行きたかったかもしれない。埼玉の道場に行った時にいた、うん。で、練習をして、その帰りに。で、練習終わりました。ちょっと、なんか食べてから帰らないみたいな言われて。まあ、みんな食べて行ってたんだよね。で、どこか覚えてない。どこです。富士屋、富士屋。富士屋に行って、ご飯食べて、で富士屋にも行った気がする。あなんかそこの富士屋のイメージしかないんですけど富士屋写真が残ってるかな富士屋ってあのケーキショップに行って、うん、パフェを食べたんだよね、はい、私と舞ちゃんとナッキーで、はいうん、で初めて1年ぶりにプロレス界の人と会ってそういう練習をして、うん、その日のうちにいきなりご飯行こうって言われてそこで話されたのが1ヶ月後にガトークーニャンの大会があるんだけどそこで復帰しないって言われた突然So she goes to the place they do the practice together they were just basically like physical just fun practice for the kids and Natsuki did that as well Sako-san goes you going home wanna have a bite or something they went to food and the end they went to like a cake shop because as you all know Sako-san loves cake They were eating like parfait or something and Sako-san goes, so we have a show, like I have a show coming up in 1 month of God of Kunya. Do you want to make a comeback or something? 私のことは知ってた知ってます。あの、前場の時に多分ご挨拶ぐらいしかできてない言葉を交わしたことはないと思うんですけど、うんうんうん、1試合目でレイさんといつも試合されてた。なるほどね。なるほど。じゃあ認識はあって、はい、じゃあまあ一応、プロレスラーだっていう認識のもと来て復帰しないかって言われて、はい、その時に夏樹はじゃあちょっと考えます違うしかも、うん、それをその返事を明日カードのミーティングがあるから明日までに返事くれっていきなりいきなりですよ次明日までにみたいに言われて、うん、でじゃあ分かりました考えますって言ってで速攻七井さんに多分別れてから出るんですよで確か七井さんからは、まあ、復帰するにしても1ヶ月後っていうのはなんて何もやってなかったんだから早すぎるから、うん、そこは断ったらって言われて、まあ、そうですよねって言ってエミさんに電話したんですよ、うん、やっぱりちょっと1ヶ月後の復帰はできませんって言ったら、うん、エミさんがえもうカード入れちゃったよって言われてでもその勢いのまま1ヶ月後本当に復帰しちゃったっいいですね佐藤さんSo, Amisawa goes, so... 本当かな? So, 本当ですからね。So, you, so like, we have a show in 1 month, and do you want to make a comeback? So, Natsuki goes, but, so, okay, I'll think, she goes, no, hold on a sec. I have a, like a card meeting tomorrow. I have to make the card for the show. So, tell me by tomorrow if you want to make a comeback or not. Like, it's urgent. So, Natsuki, like, okay, I'll think about it. Goes off, calls her senior,Nanai-san, who was here yesterday, she goes, so in 1 month, this is the talk, like, what should I do? Nanai-san goes, but you haven't done anything in 6 months. Like, 1 month is too fast to make a comeback. And she goes, yeah, so just, like, you know, deny this time. Think about the next show from this one. So, like, okay, she calls Ami Sakura back and goes, so
How about the next time? This time, 1 month is too fast. And Simon Sawara goes, but I already put you in the card. What are you talking about? Like, I already put you on the show. We talked already. Hey. And Natsuki actually, as Simon Sawara put her in the card, did end up doing the comeback on that show in 1 month. たぶん、私の予想では練習を見たときに、この子違うな、すごいなと思って、 で、 まあ、 ここにわざわざ練習に来るからには やっぱり気持ちはちょびっとはあるんだろうなっていうことで これは私が救いの手をみたいな感じだったじゃない、わかんない、わかんない。でもすごかったんだ、練習の時。その後の話ですよ。何年後かにこの話何回かしてるんですけど、エミさんに。そしたら実は別にカードミーティングなんてなかったし、カードも別に決まってなかったって聞いてたんですよ。 So apparently they have talked about this moment, they have talked many times. And in like 4 or 5 years after that day, like once they started doing shows together and she was in Gadokunya, like 3-4 years after that, Ami Sawara actually told her, like, you know what, there was no card meeting and there was no like card either. I just told you, like, yeah, do the comeback. それで何だったんだろう。多分本当に決まってなかったんじゃない。本当に決まってなくて。でも自分は本当に いろんな人からもう一回やれって言われたりとか、自分もやりたいけどどうしようみたいな、もう全然無理だったし、自分も自信もないですし、あの世界で自分はやっていけないみたいな。なので逆にあのエミさんの推しがなかったら自分の意思だけだったら絶対戻ってきてないかもしれないんですよ。So Natsuki is saying now that but on the other hand, if it Ami Sawara didn't push me this much, like just one-sidedly, I did want to do that, but I had no confidence. I felt like I can't survive in this industry, like in this world, I just can't because of gender. And but she's like, Ami Sawara pushed her enough, she's like, okay. And she just ended up blindly following her into wrestling again. And that's why she's here. で、本当に多分そこで見て、今だったら正直誰かがこのプロレスやめた、団体やめたよって言ったら一気に試合のオファーも入るし、本当に困ることってないじゃん、やめても。でも昔ってそんなことができる時じゃなかったし、団体もそんななかったからっていうのもあるもんね。あ、wait, hold on a sec. なんか Natsuki-san, how was Nippon Budokan on March 3? What was the feeling like inside the venue? Okay, and Budokan話? じゃあ後でしようかな。 So, they will talk about Budokan in a bit. Thank you, Abido! 昨日一個質問忘れてたから、今日全部言ってた。Budokan。 それで決まって、もうカード入れちゃったよって言って、普通だったら断ればいいんだよね。だけど、その時そういう断るとかっていうもう選択肢がなかったから、 わかりました。では言うこと聞く必要全くないじゃん、私の言うことを聞く必要は。本当はね。でも、何でじゃん。そうですね。もうそこを受け入れて、あ、そういう、そうなんだと思って。で、そのうちどんどん、もう、入団と、復帰じゃない、再デビューって言ったんですよね。の記者会見やるからって。記者会見やったんだ!みたいな。記者会見なのか、なんか V をあって、そこで、 まだそこで2回目ぐらいじゃないですか、2、3回目お会いしたのが。で、行ったらガトークーニャンな、あれその時はまだリングネーム決まってないですもんね。決まってない。なんかTシャツをもらったのと、その会見の時にもう入団するので、あなたは私たちの仲間ですっていうので、このちょっとね、え So let me just pretext this. She met her there, Gogot card introduced. She asked like, you are incredible, I want you to come back. And she met her like 2-3 times afterwards, like, oh, I'm gonna make a new debut, we're gonna do a new ring name and go through everything. So they met 2-3 times after that. And on like on the third time, she goes like, so you want to join Gadokunya, and that's my company, and just like, okay, she made her this pendant says Gadokunya on it, and Ami Sawara gave it to her saying, you are our, like, one of us now.
全然覚えてないけど。で、これをメンバーはみんな持ってて。All of the Gotomu Kuniya members had it. で、これをもらった時に、前女の時なんで、そんな一人でしたし、うん、まあ、ボロ雑巾のようなもんだったので、もうこれがすごい嬉しかったんですよ。あ、これで、なんか仲間ができた、なんかこう、だから持ってるんですよ、今。She was so happy when she got it, because when she was in the room. やめたら、もうご紹介じゃないの。自分からやめるとは言ってないです。クビにされたの。いや、まあ、その話はね、まあ置いといて。So, she said she was so happy to do this because she felt like she also finally had a place to belong. She never felt like that in Genzo. これめちゃくちゃ嬉しかったんですよ、その時。いや、取ってくれてるのがすごいよ。So that's why she said, that's why I still have it. 2006年。It made me belong somewhere. とかだったから。So like it's before she actually made her comeback. Misaka actually thought her name with Moi together and made this for her. So like you belong with us now. なんか嬉しいね、ナッキー。でもその時に、はい、七重さんには何て報告したの？そのまあ再デビューが決まりました、うん、みたいな。なんかそれもすごい、なんか電話し泣きながら、七重さんも泣いてた気がするんですけど。なんか七重さんからももう全然なくなっちゃったから一緒にやろうかみたいな言われてた気がするんですけど、でも自分はもうその全然系ではできないと思ってたんで、なんかまた違う、そこはちゃんとドライだね、なんか違う、うん、そうですね、場所、環境を変えてやりたいっていうのが、うん、その時は七重さんどんな場所だったんだっけ、フリーでってことだったのかな。まだドリームキャッチャーができる前ぐらいだと思います、うんうんうん、これからそういうユニットを多分、あ、ドリームキャッチャー作る時かもしれないです。なるほど。ヒカルさんと前村さんとフリーでユニットを組んでたんですよ、うんうん、嬉しいペンダント、うん、Yeah, so like even actually, to be honest, now I actually asked her as well, like, do you want to come and like be a part of our unit or something, because I'm doing something, I'm about to do something, but said like I just couldn't go with anything that was related to Genzo at that point. So, but Ami Sakura was something different, and she just, it just all fitted together very well. 私その時バカだから、ナナちゃんとそんなに連絡取ってるって知らなくて、はい、で、やっぱ夏希に何かプレゼントをしたいと思って、はい、リングネームをプレゼントしようと思ったの。はい、でその時に、あれでもちょっと話違うんだけど、はい、夏希ハワイとか言ってた。言ってたんですよ、本当にあと一歩で。自分は夏希ハワイかな、夏希タヒチにされそうになってて、でアロハシャツを着て入場するみたいな、で多数決になったんですよ、みんなで、うん、タヒチがいいと思う人、ハワイがいいと思う人みたいな感じでなって、でもうなんかハルヒとかが言い出したんですよ、それを、ああタヒチもいいと思いますみたいな、はいはいはい、真面目に、でなんかエミさんもいいじゃん、それでさアロハシャツ着てさみたいになってて、いやでもそれは嫌ですみたいな。で、So, そうね。それ嫌だね。Natsuki Taiyo was about to be Natsuki Hawaii apparently, and Misaka was full ready with it. Like she didn't know that Natsuki was talking a lot with Nanae, so she wanted to gift her a name or something. So Misaka was talking with Nanae to like about like let's make her a beautiful name, a ring name. でも Obi ちゃんも。なんだっけ、帯広さやかか大須くさやかだったかな。なってたらなってたで別に。なんか面白いですね、ハワイだったらどんなレスラーになってたんだろう。夏希さんこんばんは、ようこそ一概、うん、今日のトーク楽しみにしました、いくら大どうぞ。ありがとうございます、いくら大好きです。あ、じゅんちゃんありがとうございます。いや、それでね、私はナッキーに、夏希はなんで出てきたの。夏希はあの夏美っていう名前の方がもうすでにいらっしゃって、うん、そうだ、で本名は夏美だったので、うんうん、一文字変えて夏希だったんです。ごめんね。夏美でもよかったのにごめんなさい。そう、夏美千佳ちゃんっていうそのまたすごいいい選手がいたんだけど、うん、なんかその時にその2人の、あ、いや七重だ、奈々ちゃんにリングネームを考えてほしいって依頼をして、はい、私もななちゃんと連絡取ってたか分かんないけど、なんかそれで聞いたの。そしたらななちゃんがももにも相談してくれて、じゃあ2人で考えたんですけど、夏希ヘッドっていう名前はどうですかって、ななももの星
夏希とこのヘッドの間に星印入れて、これは七桃の時に入ってる星と同じ星、桃ラッチとかも、そう桃ラッチとかも入ってる星を必ず彼女に入れて頑張ってほしいっていうことで、夏希ヘッドで再デビューを。So she was doing her. Yeah, he was Natsuki Hattori. By the way, the way she explained it to me in kanji, it was very, it was almost like a triangle between her and Momo, and there was a star in between. So like her being the star in those bit two Momos. 多分これエミさん覚えてないと思うんですけど。It was like a very nice name. もう一個エミさんから案をいただいたのが、なんか漢字の名前がいいって言われて、もう一個は。エミさんの案はですよ、桃越夏希っていう、あー桃越ちゃん100に超えるって書いて夏希ってめちゃくちゃすっごいプレッシャーじゃないですか。でもその時にすごい熱くも桃のことを語ってくれたから、桃を超えろって意味で、桃越夏希、これいい名前だね。So Amisaka apparently also started like, let's make a kanji name. Kanji names are cooler. So in kanji, you can write something and have it mean. Like, because there's a lot of ways to say the same thing. It's like a name, that's a name, you can read it as name, but it has different meanings. So she actually wrote her Momogoe, which means to go beyond Momo, because she loved Momo so much. And the way you would write it in kanji, you would say to go beyond Momo, Natsuki. Like her name would be that.Her name would literally be the one who will、go beyond Momo. Natsuki とは気に入った。Super cool. まあそれで頑張ろうっていうことで、で再デビューしました。はい。プロレス界に戻ってきた。戻ってきました。どのくらいたの？もう最初1年です。6月4日入って6月4日。1年しかいなかった。でも何年も、すごい。1年どころじゃないぐらいいろんなことがあったと思うんです。1年間で。私が何回激怒したことかわからないぐらい、多分いろんな、私いろんな人と関わったよ、いろんな人と関わったけど、最悪な時代はあそこだから、もうあれを超えることはない、本当に。 So, do you remember, she was with Amisaka apparently 1 year in her company, and in 1 year too many bad things happened. According to Amisaka, that was the worst time of her life. She has done a lot of things and have seen many hard things, but that 1 year was one of the hardest. 何が起きたとかじゃないんだよね、もう。なんだ、もう多分16から浜口ジムで厳しくいて、あの前女もそうじゃないですか、反抗期ってなかったんですよ、自分10代の時に親に対しても、それが多分あの精神年齢も多分相当低かったですし、それがちょうど思春期じゃないですけど、反抗期がエミさんだった途端に爆発して、もう全てのことに対して多分すんごい反抗してたと思う。So, as to why, Natsuki says, she was never a rebellious kid. Even in her teens, she was very nice, she was very calm. She went to Genjo up until that point. So, because she was a late bloomer, when that like, rebellious teenage age came to her, it was right around when she joined with Amisakura. And that 1 year, she says, I literally opposed and just rebelled against everything and anything Amisakura said. It was just like, yeah. Nanka...その普通の団体だったらよかったんだけど、今ね、夏希がここのガトーチョコプロ、ガトークニャ、ここ何これ、ガトームーブガトームーブにいたら別に大丈夫だったと思うんだけど、はい、あの時はもう小学生、リホちゃんも小学校3年生とか、小学生、中学生ばっかり、葵ちゃんですら16歳とか団体だったから、はい、悪影響を与えすぎると思って子供たちに、はい、でせっかくいい団体だったのに、はい、夏希によってめちゃめちゃにされちゃうみたいな、はい感じがあったんです。しかも私その時大事だったのが、子供たちも大事だけど、子供たちとお母さん、保護者の付き合いもすごく大事だったから、はい ね、それを考えたら大変ですよね。こんなとこに預けられないって絶対思っちゃったんじゃないかなって。最悪な時代でも、それは夏希さんのせいじゃなくて他にもいろいろありました、まあ、主に2人なんですけど、その夏希ともう1人悪さをする子がいて、1対1が1たす1じゃなくて100とかになって襲いかかってきたんですよ。いわゆるやるなって言ったことは全てやるっていう、練習もほとんど今だったら考えられないですけど、遅れてくるは来ないわとか、遅れてくる来ない、なんか海に行きましたとか、今日は練習に行く気分じゃない、なんか分かんないけど、今日は海に行った方がいいと思いましたとか
でこっちは待ってるわけよ、今日はなつきとこういう練習、もうメニュー考えてさ待ってて、今日はこうしようって。リング練習だって毎日できるわけじゃないから、うん、週2回とか3回とか、うん、リキプロさん借りてる時に計画してマッチメイクとかもして、うん、なんか今度はなつきとこの子を当てて、そのなつきはやっぱ試合は良かったから、その頑張って練習この子を育ててもらおうとか思っても、今日は海に行った方がいいと思いましたわ本当に忘れられない理由だよね。So she would not show up for training. Abby Sakura was like putting out money, renting dojos because it was really hard for her to do that. There was a lot of kids and she was like a very, very bad influence because everybody else, like the eldest apart from Natsuki was Aoi, who was 16 years old. So it was like she would just like blue practice and go to like sea or something. Like literally anything and everything just didn't, was just bad apparently.そうだよね。なんでさ、あんな怒ってたのに従わなかったの？なんか、そうだね。自分あの、親にも逆らったことなかったんで、なんでも聞いてくれると思ってたんじゃないですか。辛すぎる辛い私それで、あの、覚えてるのが、ある大会の、新木場で、大会があって、オープニングがあったんですよ。そこに、多分トーナメントとかだったので入場式出なきゃいけなかったんですけど、自分遅れてって寝坊したかなんかで、ありえないんですけど興行のオープニングに間に合わなくて、リミさんからすごい連絡があって、で新木場の駅着いたら改札でエミさんが待っててくださって、でもあんた私が荷物持ってっから走ってけみたいに言われて、でバーって走ってって、まあオープニング間に合わなかったんですけど、その後他団体でね、それ他団体で、それで先輩たちに謝りにこうすいませんでしたみたいな、回ってたらみんなにうちらに謝んなくていいから、あのさくらに謝んなくてもっとエミさんを大事にした方がいいよって言われたあんたの泣いちゃう、思い出して辛かったの時を今は他団体に行きもしないんだけど、その時はもう本当に加藤クーニャの選手が出るとこちゃんと行って、はい、全部こういろいろやってたんだよね。Yeah, so Abby Sakura has been a wrestling mom for quite a while. So there was a show, apparently the worst, that like what really, it went to a place where it was a tournament happening in a different company, in Shinkiba. And Natsuki decided to like sleep long and don't show up. So it was the opening of the...Because it was a tournament, in the opening, all participants, the show is starting, by the way, the starting time of the show, everybody had to go in and be, because in the ring, because it was a tournament. So Ami Sakura, she's not in the tournament. She is there to make sure everything goes okay for Natsuki, because she has requested for the other company for Natsuki's booking. So she was the owner of Gato Kunya, so because Natsuki has a mess there, Ami Sakura went as well. So Ami Sakura called Natsuki a lot, she didn't show up.And she goes like, okay, I'm just gonna wait for you at the, basically at the station, Shinkiba station. So you show up. She took the bag and go, you run and make sure that you can make the opening. She still couldn't make the opening. So it's like, it's a different company. And Ami Sakura is just there, so Natsuki could make it and Natsuki didn't make it. So now they are both going, Ami Sakura and Natsuki together, to like, to at least apologize to the people and their company and the seniors who were there who like had to do everything and basically didn't make their show.Even in the opening time. So when they went to apologize, people, just the seniors apparently told Natsuki to like you don't have to apologize to us, just at least apologize to Sakura, because like you should treasure the way you are being held and the way you are being taken care of. You don't get that normally, so you should appreciate her more at least what she's doing for you.And that really fell to Natsuki apparently. でもね、これは本当難しいんだけど、夏希は試合めちゃめちゃ良かったの。どこの団体に出ても、そのどの団体なのどの選手とやらせてもめっちゃいい試合して、で、まあなんだかんださ、まあ陽気なお姉ちゃんだからさ、あのきちびっ子たちはさ、ナッキーナッキーみたいに呼んで、はい、私ね、生徒諸君って漫画が好きだったのよ。はい、主人公ナッキーっていうの、ナッキーって憧れのあだ名で、そう本当に人気者の子だったのね。いやみんながナッキーナッキーって呼んでるのはすごい素敵だなと思ってたんだけど、やってることは本当ひどかったよ、うん、だから難しかった。だからそう
ですね。他団体には呼ばれまくる、はい、でも不安、あのちゃんと言ってくれるのかなとか、はい、そういうの不安だし。いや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 、本当にほのりとりこはこの配信見たらもう何も言えませんって、本当好きにやっていいよ、本当に本当に。いやそれをやられたら本当に海に行く気分でしたとか言って、ほのりとりこが言ったら本当にそれ道場自分一人きりだったらどんな気持ちになるあんた。ねえ、まあそれでその話を進めると、私でも一個だけすごい悲しかったことがあって、はい、コスチュームをいぶきっていう同世代の人たちが対戦するその吉田真理子さん主催の大会が始まったの。それはすごい一時代を築いたんだけど、うん、そのいぶきの中でコスチュームをね、なぜかみんないぶきで新調するの、自分の団体じゃなくて。でそれが悔しかったんだけど、でもこっちの方が大事じゃないですかって一回言われたことがあって、そのなんでガトークーニャンじゃなくていぶきでコスチューム新しくするのって言ったら、いやでもこっちの方が大事じゃないですか、すごいですね、言われて、自分は本当にその時悲しすぎて、で大会やればさ、お金がなくなっていくような段階の時に、ああこんなこと言われてもコラケンとかできないし、そりゃそうだな、前のコラケンでやったらここでコスチューム新しくするやんとか、すごい悔しい思いをね抱えてた。So there's one thing, like in, even in all of that, there was one thing that really hurt Ami Sakura. She says, at one point there was a new company called Ibuki where the same generation people would have matches. Somebody was doing it. So everybody was doing, like Natsuki was doing a new costume in that company. And Ami Sakura asked, like, Ami Sakura was like, well, you should do the like a new costume in our show. Why would you do it there? And Natsuki goes, but it's more like that there is more important than here. That really hurt Ami Sakura. She's like it really, really, really hurt her in that sense. Like, no matter what I do, it will never be important. It would never mean anything. And that really, really stuck to her apparently. Which is pretty. でもあの伊吹時代はめっちゃ楽しかったでしょ。はい。みんなと試合しまくって。こがそうですね。なんかライバルもいっぱいいましたし。あの時の誰がいたっけ。まあ葵ちゃんもそうだし。はい、栗原さんとか渋谷さんとか木村さん、京子さん、江本と中川とか中川さん、バンビさん、シェリーさん、バンビさん、本当に黄金の、はい、ヒロヨだよね、もちろんヒロヨ、ちゃんもいました、ね、でとうとう別れの時が来るんだけど、そうですね、もう本当に前女では、うん、潰されて、もう気づいたらやることが多すぎて、あれなんで今リング立ってんだみたいなぐらいだったんですよ。でやるかやられるかなので、毎日が、うんうん、でも本当にガトークーニャに来て、あ、プロレスってこんな楽しいんだっていうことを教えてもらったのがイミさんで、うん、あとはすごい、まあ、前女にいたんで、まあ、自分はこういうものしかできないんだみたいな不定観念が強かったんですけど、いろいろこれやってみない、あれやってみないって最初えって思うんですけど、うん、やってみたらできたりとか、なんかそういう引き出しをいろいろ上げてもらいましたね。In Gato Kunia, she says, if she was in Genjo, it would be just like work, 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 and then you're in the ring. You either beat somebody up or you're gonna get beat up. That was the world every day, all day. It was just that, just kill or be killed.But when she came to Gato Kunia, she, like, Ami Sakura told her how fun wrestling could be. She told her new things, new, like, it wasn't all about just, like, people beating people's head in. You can do this, you can do that, and she would be surprised in the first and then be able to do it. She taught her all of that and gave, literally kind of gave the birth of what we would see in Natsuki. なんか、これだけは言いたいんですけど、トレイン攻撃、はい、いわゆる、ここだったら何だろう、ガトムトレインってやってポッポーって走ってって相手の上をこう前転して通り過ぎていく技は、実は私とナスキがタッグを組んだ時に初めて、あれ初なんですか、初めてだよ、おーすごい。 So like everybody here know ガトムトレイン right? Or any kind of train like you would have called it. That move was actually made for the first time when Ami Sakura and Natsuki were tagging in Gato Kunia. あのポッポーってやつね、あれはガトクートレイン、ガトークーニャンのガトクートレインで私と夏希でやったのが初めてです。しかも今みたいなコロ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 回る形じゃなくて、ちゃんとした技だったの覚えてる。なんか すごかったのは覚えてます。いや覚え、やるよ、やるよ11日、はい、思い出して。So apparently it wasn't like a cute thing like we do it now. Apparently it was like a proper wrestling move, like very cool.いや十何年引き継がれてる技、まあ、ちょっと形は変わっちゃったけど、はい、その原型を後楽園ホールで見せようよ。
見せましょう、エミさん。思い出してよ。ポッポーンって。YouTube ない時代だからね。So she's like, do you remember that? She goes, no. I was like, yeah, I remember it. Like, it was a cool movie. We're gonna do that in Korakuen Hall on 11th of July because they're tagging together again. ガトクートレイン、ポッポーって言ったらそれ始まるんで、それは本当のガトクートレイン終点まで。終点、はい。分かってる。あの回ってこう、こういうやつだよ、こういうやつだよ。大丈夫だね。大丈夫だね。エミさん、ちゃんとコロンってちゃんと。言ってくださいね、できますよ。じゃあ私がガトクートレインって言ったら、はい、来たと思ってね。はい、分かった OK です。皆さん約束したからね。技予告、はい、やります、もちろんやります。これは多分もうやめちゃって引退してるから、こんなことできるなんてもう生涯、私の生涯の最後のガトクートレインをやる、はい、うん、なんていう、シードリングトレイン、ナナエトレイン、いや、ガトクートレインで、ガトクートレインです、ガトクートレインでいきましょう、はい、生涯最後のガトクートレインを。It will be the last Gotoku train. That the original name of the move. It was a proper wrestling move. So then, like a tag move, awesome. The name was Gotoku from Kunyaku train. So they're gonna do that for the well in like many many years for the last time in Korakuen Hall. 思い出補正ですごいしょぼかったらどうしよう。こんなあれこんなんだっけみたいな。いやポッポ、ちゃんとポッポってやるからね。じゃあ飲み物お帰りください。でそれでね、なんで辞めることになったんだっけ、ガトー君は一緒に1年間やった。Why did Natsuki quit ガトー君は？最終的にベルトでぶんな、ぶったたかれて。え、佐川さんがぶん殴ったんですか？違う、なんかこれ言っていいのか、でも伝説の試合。伝説の試合があったね。まあ、伝説の試合があって、うん、なんか子供たちもいるのに流血とかもしちゃったりとかがあって、それでもう、リング上で誰がいたか分かんないんですけど、もうバックステージでやるような喧嘩をマイク使って30分ぐらいお客さんの前で私はこうなんですみたいなのをその試合みんなでやり合っちゃったんですよ、ね、容疑者 A と B がいて、そのアイアンマンのベルトの DDT の、多分なんかベルトのトーナメントがあったの、そのワンデートーナメントかなんか、うん、でそのちょっと変則ルールでトーナメント勝ち上がった決勝同士の人が勝ち上がったら自分のパートナーを選んでメインがタッグマッチになるっていうルールだったんだけど、まずねそのルールに対してそんなふざけたルールがあるかみたいなこと言い出したわけよ。そのトーナメント始まってんのに。あ、途中のことですか？トーナメントの決勝じゃなくて、トーナメント始まってその試合の時にこのトーナメントはおかしいっていうことを言い出したの、はい、自分の試合の時。そうで、そのまあ試合はやったのよ。でその試合の途中であの殴り合いが始まっちゃって、試合中で椅子でお互いボッコンボッコン殴り合って大流血して、で子供たちが あれどうして喧嘩してるのみたいな感じになって、会場もすごい異様な雰囲気になって、まあ、殴り合いになった後にマイクを持ってお前はこうだお前はこうだとか言い合ってる最中に、だいたいこのトーナメントおかしいだろうみたいな。まだトーナメントやってる最中なのに。 So it was a legendary thing apparently. Everybody knows DDT's Iron Man belt, right? So there was that belt and they were doing one day tournament. So everybody, like, of course you go one by one by one by one, but at the end of the tournament the two people remainingcan pick any one partner and the last match will be a tag match. So Natsuki on her match really got into a fight with her opponent. They both beat each other up with chairs. It became like a full-on brawl. Both were like just blood on their face. They were children there. They're like, what happening? Because Gatokunya was mostly children. And they, like, the match is not happening anymore. They both have mic in their hand and started just like going at it. It's like you this and you that. Natsuki with somebody. And at the end, Natsuki goes, but this, like, first of all, this tournament does make no sense. The tournament is happening right now. She's on her tournament match and goes, this makes no sense at all.しかも結構ガトー君には人気が出てきてて、まあどんどんファンも増えてきてて、この団体面白いねみたいになってるところで、いきなりもう客席でガッシャ、もうお客さんとか関係なくもう本当に椅子とかぶん投げてやってっていうことだよね。孫さん、夏希さん、さくらさん、こんばんは。7月17日の七桃も勝てますように、勝利祈願でございます。ちょっとありがとうございます。孫さん、ここまでの話を聞いてどうして私たちが勝てると思ったんですか。孫さん、いやいやいや、勝ちます、絶対。これ勝ったら本当すごいね。おかわり大です。笑って話せる時が来てよかったや。そうですね、永遠に来ないと思ってた。
うん、この話はできないと思ってた。その時会場にいたお客さんも当然いるし、映像残ってるのか残ってないだろうな。いや、残ってませんように。残ってませんように。So that happens. It becomes like a pure fight and everything just goes to hell. そこでね、何人かの子供たちが辞めたんですよ。 So like Gatakunya is starting to get popularity. They're starting to get fans. It's becoming a thing. And right as it's becoming a thing in the show, Natsuki does that. So and on that day, apparentlymany children who were in the company stopped. They just 体操の練習に行ってもいいけど、もうプロレスの会場には行っちゃダメみたいになって、うん、でその誰だったかな、忘れちゃったけど、あ、これがプロレスなんじゃみたいなやってましたよね。本当にこれが私教わってきたプロレスだみたいな感じで、私教えてないと思った本当に。うん、でその子供たちを外に出そうみたいな、はい、見せられない、はい、こんなのはみたいな、もう本体流血して大変だったんだよね。それでもうマイクで長いですよね、もう止まらないからってなって、最終的にエミさんが自分の結構痛かったですあれ。あのベルトでバコン殴ったのが最後っていうのだけ覚えてます。いや、どう止めたらいいか分かんない。うん、あ、そうよ、あの多分その時にかかってたベルトを。So, so they are going at it. And Emi Sakura is back. And they are not stopping. Natsuki is not stopping. She's talking for like 25 minutes at this point. The show is in the middle. Nothing is happening. And Emi Sakura just couldn't take anymore. Emi Sakura takes the belt. The belt that the tournament is happening for. Takes it and just smashes Natsuki with that belt. And is like, shut up. Let's go back. And takes her back. その痛さがそのベルトで殴られたのが椅子より痛かったっていうのを覚えてます。こっちはもっと痛い、心が痛いよ。She says she still remembers that belt hurt way more than even the chairs that I got hit in my head that made me bleed. 何が行われてるか分かんないし、お客さんにどんなケアをしたい、子供たちにどんなケアをしたいか分かんないし、この試合がどうやったら終わるのかも分かんないし、このトーナメントどうなっちゃうの、大会どうなっちゃうの、分かんないと思って。すごいです。でも、さんは本当に獣みたいだった。で、それを、私そのベルトは覚えてないけど、ベルトでぶん殴ったんだね。そこで終わったの。それで終わりました。終わったんだ。そう、セブルトバル、just go back. Yeah. こんなこともありますねって言ったのかな、なんだろうね。それよく次行けたね。でも、とりあえずトーナメント終わって。But that show did keep going on and the tournament did end it. 最終的に誰かが優勝して、私かな、やったーってベルト掲げたところを子供にジャーマンされて、ベルトを取られちゃったんだよね。なんかそんな感じだった気がする。最後は笑えたのかな、いや、笑えなかったろうな。そのままですよ、もう終わりです、これで。で、夏希は終わり。その後、いや、加藤くんにはもう一緒に終わったんじゃない？終わってないです。加藤くんには終わってないです。So she said, Natsuki, that was the last time Natsuki, like, Natsuki was in Gotokunia. And Emi Sakura says, Gotokunia ended that day, right? And she goes, no, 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 Gotokunia keep going on. そんなあったんですけど、自分本当に好きだったので、加藤くんにゃんが辞める気一切なかったです。多分やめる気はなかったんだ。ないです。多分クビにされてなかったらやクビにしてないから。So like, by the way, there's a conflict here. Emi Sakura was angry at Natsuki for leaving Gotokunia without saying anything. Like, how dare you? Like, at least tell me. Like, how can you leave after everything we've been through? And Natsuki thinks she was fired by Emi Sakura. We don't know which one is true. Like, we really don't. They're still, Emi Sakura is like, how dare you leave? And Natsuki is still like, you fired me.その後どう決着をつけたの？その後、その試合終わったあたりに、もうあんたはなんかそのある道場なんていうんですか、練習場があって、うんうん、そこにもう出稽古に行ってこいって、ほうほうほう、少年を叩き直してこい、はい、これめちゃんに私、うんうん、言われたんですけど、うんうん、あ、じゃあ出稽古だったら自分強くなりたいんで行きたいですみたいな感じで言ってたんです。最初、そうだね、なんか最初こんなのプロレスじゃない、ガトークニャンのプロレスはプロレスじゃないって言って、強くなる気がお前らみんなあんのかみたいなことを言ってやばいで、ここにだって強くなれないみたいなことを言われたから、じゃあ信仰のある団体さんに出稽古行って、そこで新しいその練習法とかをやればいいんじゃないみたいになったのかな。 So、what happens is、in the mic actually Natsuki goesHere, what's happening here is not wrestling. You guys are super weak. You have no idea to want to become big, strong, and that's it. And I'm sorry, I was okay. Okay, you think you want to be strong? Okay, I'll ask the company where you think you will be strong, and you go there and train for a few months, you know?
それで、Go on a tour. It's all right.出稽古だったらいいと思ってたんですけど、よくよくなんか話がその先方の方とか聞いてるとなんか移籍っていう話になってて、え、自分出稽古、移籍はムーブ、団体か、団体、うん、行く練習に行くだけじゃないの、なん移籍だったら行きたくないって言って、多分この会話したことがないから、しないかったなと思います。多分エミさんに確認を取らずに、多分向こうの人にあんた移籍、私がもう預かるね、預かるようにお願いされてるみたいな話をされて、そんなことはしてないと思う。 So, because the tensions are high at that point, Ami Sakura sent her to do practice in a different dojo. Okay, you want to be strong? Then just do the strong stuff there. You can go practice there. You don't have to like be there. じゃあ、ナッキーからしたら向こうの話を聞いて、そうなんだと思って裏切られたじゃないけど、話が違うじゃないかって私に対して思ったってことだ。あ、じゃあ移籍ってことはクビってことじゃん。で勝手に解釈したんだと思います。確認してください。She goes there to the company and they tell her, oh, you're going to move to our company, right? I think that's, I heard somebody told her in that company. And before asking anything to Ami Sakura, she thought, oh, I'm being fired. I'm being sent to this company, not just practice. And to her, she didn't ask Ami Sakura anything after that. And that's how they ended. Ami Sakura, on the other hand, goes,I told you, like, I even made you go to practice to other place just so you can be happy, and you still left me. Like, how dare you? So, I'm not asking Ami Sakura anything. That's how they ended. じゃあそれ思い込みってことじゃん。そうですね。でもなんかもう来なくていいとかも言われてたと思うんですけど、しばらく来なくていいとか違う、あのね、言われてたと思います。こんな練習意味がないってことを、こんな練習意味がないです。Yeah. こんなのやったって強くならないし、ほんとこんな練習意味ないって言われて、じゃあ来なくていいよって言うでしょ、私は自分のやりたいところで練習すればいいじゃないって。 So like she told Ami Sakura like this practice means nothing to Ami Sakura's face. She goes, okay, you don't have to come, go to the other place to practice. And that's when she thought like she's being fired and she left literally. いやそれでまた Nanae さんに相談の電話をするんですよ。So then she calls Nanae again to talk. なんかエミさんにクビにされたんですけどどうしたらいいですかみたいな言って、そしたら Nanae さんは今ドリームキャッチャーをやってるんだけど、じゃあ夏樹が来るんだったらドリームキャッチャーを団体化するって言って3になったんです。So, she calls Nanae and she goes, I just got fired by Ami Sakura. What do you think I should do? Nanae goes, okay, if that's the thing, I'm doing something called Dreamcatcher right now. I'm going to turn it into a company. Do you want to come join? And she goes, yes. From Ami Sakura's perspective, she just ran away to a different company without telling her anything. それ今でも忘れないんだけど、電話かかってきたの。で、私あの学校にそのアクション体操を教えに行ってたから、その学校の校舎の中なんかそんなとこだったの、はい、体育館のちょっと外れみたいな。で学校でその先生さよならとか言って、あさよならとか言ってる中で、あの夏希やめますみたいな、えちょっと待って、あのこっちちょうどタッグリーグかタッグトーナメントかなんかを開催中だったのよ。だからオークタッグみたいな感じだよね、うん、それが終わってからなら、じゃあその夏希の気持ちを尊重するからやめてもいいけど、はい、これ発表しちゃってるからこれだけ出てくんないみたいな話をしたの、うん、So、うん、覚えてる、Nanae is、その全然覚えてない、これは Nanae さんからですか、電話と、いや、まあ、Nanae か夏希か、まあ、電話で説明してて、2人で、で私は1人でいて。So they were both together and they called Ami Sakura together. Ami Sakura is at her job in the school where she was teaching gymnastics and she's about to leave and they go, so Natsuki will quit. And Ami Sakura goes, oh, hold on, what do you mean quit? I'm doing a tag tournament right now, like basically like doing tag league, the Oak League. And she's like,It's already announced. We're like, okay, if you want to quit, like, okay, I understand. But at least do this, like, this is already announced. Then? Yeah, で、それを、いや、お願いだから、それちょっと別に辞めるのはもう本当に決まって、私たちの気持ちは決まってますみたいな感じだったから、あ、それはいいけど、これだけちょっとなんとか終わったら、にしてくんないって言ったら、七重が、いや、今もう、あの、記者会見の、記者会見が今から始まるんでって言われて、えちょっと待って、あの記者会見わかるけど、あの記者会見わかるよ、でもこっちももう始まっちゃってるから、その記者会見って言われてもなんで今なのみたいな。それどうなったんですかね。なんか
七重さんは本当に分かってないと思います。多分自分がもうクビにされてどこも行くとこがないですみたいな言っているあともうエミさんも来るなって言われてますしみたいな言ってたと思います。エミさんが来るなって言ったのはあったらこの練習には意味がないって言うからでしょ。なるほどね、まあ、じゃあこれは七重が助けてあげたんだよね、夏希を。こう行くところもない、絶対引き抜いてない、引き抜いて助けてあげたっていうことだよね。助けた、私が拾ってやったんだよ、そうだよね、あんたが捨てたからって思ってるの。So, so Amisa, so Nanai goes, okay, but like, she goes, I'm definitely stopping. So like, okay, you want to quit? Okay, I understand. You definitely want to quit? I understand. So, she, but she goes, okay, but do the tournament. And she goes, it's already announced. She goes, no, we are doing a press conference right now. Like, the conference is about to start. We're going to announce it. And she goes, no. I'm like, what do you mean? So... basically, all of the misunderstanding goes because Natsuki definitely must have like actually told Nanai that I've been thrown out, so you need to help me. And in like in Nanai-san's head, she was basically helping Natsuki out because I'm Sakura threw her out. ナナエさんはさくらさんに任せたのにさくらさんほっぽり出した、はい、夏希が行くとこないって言って夏希が泣いてる。で私が何とかしないと、だったら団体旗揚げしようで全部こいつが悪いんだよ。こいつがこれさくら、ナナエ、桃江対夏希でいいじゃない。 So apparently Natsuki is the, is the one who made everything messed up. Let's just say by her own like she's youngshe is a bit selfish and all of that combined together came about as in like literally everything becoming super like Amisaka literally for Nanai like super hard like, what do you mean you're just messing everything up. しかも今小声であれこれってもしかして私があれなんか and now she's like, like she's like hold on a sec. Oh if this is it いやそうだよ。 She's basically like realizing it right now Natsuki that she's the one who like messed everything up. その行こうと思ってた団体も行こうと思ってないのに、もうあんたはここに入るってことになってるからみたいな、多分そっから逃げ出したんですよ。いやそこには行かないとか言って、それも先生私分かんないから、まあ忘れてるんじゃなくて、それも違うんだと思うんですよ。そう忘れてるんじゃなくて、自分とそっちのあれで、うん、なるほどね、変になってるかもしれないです。あんたはもうだってもうエミさんにそうやって私はお願いされてるからみたいな言われて、あ捨てられたんだみたいな思ったそんだけ反抗してて捨てられた時は捨てられたんだみたいな感じで、もう絶対自分やめるけん、もうしがみついてでもいてやろうと思ってたんですよ。まだガトークーニャの逆に何が好きだったの、そこまで悪口なんかそこまで反抗しておいて何が好きだったの。仲間っていうか、なんかこういう家族みたいな感じが好きでしたね。まあ、いい団体だったんですよ。She said, like, what did you love about it? Like, you did everything in your power to mess it up. So, what did you actually love about Gotoku Niya? Because Natsuki is saying, like, she felt like she was being thrown out. That's why she just ran away, got scared, literally. 私、名前にもこれ話さなきゃ。And like, 私が。Like, they're literally realizing it right now, talking, because I don't think they ever actually...sat down and talked about it, but to her, like she's in her mind, she never wanted to like stop Gotoku Niya. She loved the place. She's like, I was ready to like, even no matter what happens to me, I didn't want to leave Gotoku Niya, because to her, she says like, it. I just felt it like this was the place she belonged. She felt like family there. なんか、and I'm sure Misaka says the same thing. 結局そこ、あ、そう一個だけ覚えてる。ワンコイン打ち上げって覚えてる？覚えてない。実はその2ヶ月に1回新木場大会をやったり板橋大会をやったら超満員になるんだけど、まあ当然収益なんか上がるわけないじゃん。で道場も借りて、その間ポートレートとかグッズがあったわけじゃない。でやればやるほどお金なくなって、大会やってバイトして大会やってバイトしてみたいな感じでガトークイーンに成り立ってたのよ。である日それを察したのか、必ず打ち上げやってそこでお金なくなってたから、エミさん、あのワンコイン打ち上げ、もう自分たちでお金出してワンコインで済むような打ち上げありませんかって言って、ある日マクドナルドで打ち上げしたので、それが過去どんな焼肉屋さんとかレストランとか行くよりも楽しい打ち上げで、私の中でそのワンコイン打ち上げっていうのはガトークーニャの最大の
なんかファミリー感だったから、はい、なんかそういう風に仲間感があったみたいに言ってくれたらちょっと嬉しい、うん、なんかだから散々悪いこと知ってちょっといいことあるとすごいいい人みたいに思っちゃうみたいになっちゃったけどだからこれ持ってるじゃないですか。そんなこともあったの、まあ、これはね、まあ、ポイント高いよ。So like she still have that. She says there was because they were doing one show in Shinkiba every 2 months. They had no comeback. Amisawa was like paying a dojo for practice. So they had no. Basically, they made zero money from wrestling. The more they would do, the more they would lose. So Amisawa would do part-time jobs the whole month, collect money, do a show, lose all of that money on the show, and then just do that again. That was basically what she was doing. And but they would do a show and then definitely go to eat. She wanted to treat the children who have like worked hard. But in that too, they would spend money. So it would be like loss over loss over loss. But then one day the children, all of them goes like, okay, let's do utiage, like utage means party? Basically party. Party. After party. After party. Like it basically means to celebrate something. To have like a party for to celebrate something. So it's like, let's do one where we only have to pay one coin. And everybody would bring their own coin and we can enjoy it and we don't have to lose a lot of money on it. And they went to McDonald's, did one there. To Ami Sakura, it was the best after party she has ever been a part of because it really felt like the family coming together. It was like a small little, like, place of heaven to her. So the fact that she, Natsuki still felt like that today, even like being the troubled child of the family, makes Ami Sakura happy. 当然怒っていいよね、これ私。だから、夏樹に対しても、最後これかよみたいな。ここまで一緒にやってきて、最後こういうやめ方するんだっていうのと、七井に対しても、確かに団体を旗揚げしたいのは分かるけど、こんなやり方で最後、引っ張ってくんだ。最後捨てるんだって思う。So, what hurt him the most is,After everything we have done together, after everything you have done, and after everything I've covered, is this how you're gonna stop, like the company, like is this the like I don't mind you stopping if you wanna stop, but the way you're stopping is just, like you're really gonna do that, and to Nanai as well, like I know you wanna make a company, but like you're gonna do this to me now, so like that just I'm sure I couldn't take it. 和解しました今やってよかった。いやでもこの話ができてよかったです。引退する前に最後にナトムーブさんで試合させてもらった時に、最後の座談会みたいな時にも同じ、この間の会見と同じ話になって、その時に七井さんはクビにしたじゃん、私あんたが引き抜いたじゃん、で終わってたんですよ。それでこの間の会見でまたその話になって、クビにしたクビにしないみたいな、なってのを今やっといろいろ。So, so by the way, they have finally talked about it. They have never talked about it. Before she retired, she actually came to Gotomu and did a show, and they were doing an after show talk. And in the after show talk, in front of the audience and everything, this topic came up, and Nanai goes, "But you fired her," and she goes, "No, you took her away. Like, what are you talking about? I fired her."You guys, like, she ran away from the play, and actually, I had to do a lot of things to cover that up. But this finally, has been resolved as to the fact that to Ami Sakura, it was just a betrayal. It's like, after everything I've done for you. And finally, if you have to talk about it, it was just basically Natsuki being scared and, let's just say, not.Being a child, basically. And でもね、はい、そこですごいまた傷つくことが起きるんですよ。さらに。So there's another something will happen that will hurt Ami Sakura apparently, something more. 夏樹が改名したの。ああ、名前をチェンジしたの。ああ、so there, Natsuki changed her name. で、that was quite. 夏樹ヘッドっていう、私が本当に思いを込めて、そのヘッドって意味はそのももちゃんとナナちゃんがつけてくれたんだけど、自分なりにヘッドっていうのはトップに立ってほしいヘッドだったの、はい、だけどあっさり、はい、これを機会に名前を改名しますみたいになって、夏樹太陽に変わったんだよね。That's when she changed the name to 太陽。太陽太陽これはちゃんとももちゃんとかナナちゃんに変えますって、 もちろん言ってるか。どう
ゃつけてもらって1年頑張ったのに、はい、あじゃあ夏希太陽でこれからやってくってエミさん、いや私は見てすごいショックだったから、えでもギリギリ伝えてるしたんだ試合後ぐらいにメールした。いやだから試合後じゃ遅いでしょ。でもギリギリ当日だった。ショック受けるでしょ見たら。リリースを見たらショック受けるでしょ。It's like, did you contact at least Nanai and Momo who made your name? To like really, really, it was important to them. やり直したいです。So like, あのちゃんと人に対して。So it's like, did you at least tell them and like maybe and but like she actually messaged. She messaged Ami Sakura when she was going out to announce that she's doing the name, right before she went out. I was like, that's too late. 何が太陽だと思って。じゃあなんか頭が悪くなっておかしくなおかしくなの、はい、ダメージが蓄積しちゃって。これはあの真実なんですけど、夏希ヘッドっていうことでその名前をあやかってやっぱりあのヘッドバットとかそのダイビングヘッドとか、はい、コーナーのヘッドとか、まあ、いっぱいいい技あったんだけど、はい、やっぱり本当に頭部に自分の攻撃でダメージが蓄積しちゃったからちょっと悩みもあったんだよね。病院に通ったりとか全然自分は気づかなかった。いつもフラフラしてたんですけど、それが普通だと思ってて、たまたまあの日高さんの主治医の先生見てもらったらもう片目瞳孔開いてるよ、もうこれ以上やったら死ねよって言われて、やばでもあんたもうヘッドバット禁止ドクターストップになって、でもヘッドバットしか使ってきてなかったし、ヘッドバットなかったらどうしたらいいのっていう状況の時に日高さんにまた次出会うんですけど、でそのタイミングヘッドバットを封印するタイミングでヘッドバット使わないのにヘッドってあれだなってなって、じゃあ3旗揚げから対応しようみたいな。それだったらいい話だ。順番的にはそういうことがあって、はい、あそれは大変だねってなって、はい、今までありがとうございました夏希さん、はい、あの七重さん桃江さん名前つけてください、ありがとうございました、これでここまで頑張ってきて、はい、ですが違うプロレスも探します、エミさんこうでしたって言ったら、はい、全部丸く収まったのに、エミさんと絶縁したままだったから連絡しづらかったとかないですか。どうしたらいいの連絡先、いや So like, by the way, this actually has a very good story behind it. それかブロックしてない、してない、そんなことはしない私は絶対しない絶対しない、お前じゃないよ本当に。 So, there was a good reason behind it. Her name was Natsuki Head, so she was using a lot of headbutts and a diving head, and she had a lot of head like, moves that would connect with her head. But apparently she actually really got like a brain injury from that. So, like she was a bit loopy always. She didn't realize it. She went to a doctor for some reason and she got told you can never use your head again. You have a lot of head injury. Like you don't have a lot of brain damage and you should stop doing that. In her mind she goes, if I don't use headbutts, like having the name head would be weird. So she actually tried to change it, and I'm sorry, I was just tell it. If you have said that, that would have been so beautiful, and everybody would have cheered for you. Like, we would have been so much happy, and actually, but if you just said it, like, so she's like, but. なんか遠くね、もう2時間になっちゃった。遠くね。もう早まり、早まり、早まり。まあでも、今日ゆっくり行きます。オールナイト。タッグを組む理由はね。はい。で、そこで、まあ、3になって、そこはじゃあ順調にうまくいったの、はい、私は全然その時代の夏希は知らないんだけど、うまくいったのかな。はい、そうですね。まあ、やりたいプロレスもできて、日高さんに出会って、はい、まあ、師匠と呼べる人もできて、全場プロレスからのレスリングの、はい、左から、右から左に変えたりとかっていう作業。それで、なんだかんだで再開するのよ。はい、3…を辞めたんですよ。あ、何辞めたの？また辞めた。それも辞めたんですよ。まあなんかあって辞めた。で、七井さんも一緒に辞めたんですよ、で、一緒にフリーでパッションレッドっていうのを自分でやってる中で、エミさんがアイスリボンさんを、道場ができた。私がずっとここでアイスリボンやってたんだけど、埼玉に道場を作るっていうんで移動した時に、やっぱ道場がこれからいっぱい使えるようになるから練習をしようっていうことで、はい、多分コーチに招聘したんだと思う。うちらも練習場所がなかったので、はい、素晴らしい。アッキー、ここでつながった。So they finally came together, as in, she went to the pro wrestling Sun, she left there as well. Then together with Nanai, they were doing a passion called like a basically a group together.
as being independent, they didn't have a place to train. Ami Sakura finally was able to make her own dojo in Ice Ribbon from here in Saitama, and they came together there so they can train in Ami Sakura's dojo. で、これはだけは本当に褒め言葉になるんだけど、練習はすごかったよね。その練習量、練習の質、個人個人に合わせたアドバイスで、まあ、試合も出てもらって、みんながあの、なんだろう、夏希とやっぱ試合すると、七重と試合するとって言って、もうベストバウト更新更新更新みたいな。で、それがちっちゃい会場でも大きい会場でもとにかく全力ファイトで、あのなんていうの、フィジカルが上がってってみんな、なんかあの細かいトレーニング、スクワットとかじゃなくて、はい、インナーマッスルを鍛えるやつとか、はい、そういろんなことをやって怪我も減ったりとか、とにかくいいことづくめ、七重と夏希に練習を見てもらうような、たまに日高さんも来てくださったりして、はい、とにかくそのナッキーたち自身もそこからなんだろう、一緒に上がってったみたいな感じが何年か続くの。So a few years, a few years they are participating in Ice Ribbon. They are together. Nana is the head coach. Natsuki is basically like a junior coach. They are coming up together. It's really becoming a good thing. Everybody is getting better and better and better. They are really getting good at like particular things. Everybody to their own style, good advice, like a very good atmosphere in the dojo. They're watching Ice Ribbon's training, and they're basically kind of doing it together. Everybody coming back together in Ice Ribbon at that point. その時にわだかまりはなかったんですか？何年かしてたのかな？ちょっとありましたよ。あった？なんか最初は七重さんだけ呼ばれてたんですよ。で、自分は試合ないけど週結構ありました。週2回。あ、試合に最初呼ばれてたんだね。はい。うん。あれ。いやでも練習してたかもしれないんですけど、とにかく試合は自分は毎回絶対セコンド行くんですけど、なんか自分も呼ばれるかなと思うんですけど、結構呼ばれなかったんだ。ずっと呼ばれなかったです。ずっといるのに、道場にもいるセコンドにもずっといるんですけど、試合は組まれることはなかったです。だからいいさ。 So Amisara was apparently angry. Like even though it has become like, right in the opening when they just came on. ごめんね、嫌いにしちゃって。So, 信用しなかったね、多分。Amisakura, this is like, she's in the dojo. She's always working as the second for Nanai, of course, as they were a team. But Amisakura did not like book her on her shows.She says, I think Ami Sakura didn't like trust her until that point for like a few months. それでなんかツッカとかがの誰かのきっかけで出させてもらうこと、何かがあったんですよ。そうなんだ。はい。それでいよいよ来たと思って、そっからはもうレギュラーで出してもらいました。でもね、途中でどこで椅子を持ち出してガシャンガシャンやり始めるか分かんないからさ。So like after she's like, okay, she's okay. She, after really watching her and starting to like, okay, she's okay. She made her do a match. The match was okay. And then she became a regular for Ami Sakura again. 誰か試合結果調べれば分かるよね。名前が出始めてから夏希が出始めるまで、どのくらいの期間があったのか。でも本当に彼女の練習は、わかんない。いろんな人の練習見てるけど、私は夏希が一番かなって思う。So Ami Sakura says I've seen many people train, like doing actual training. トレーニングする側ね。Like actually training for wrestling. Ami Sakura says I've seen many people, but Natsuki might be the best she has ever seen in training.新しいの挟んでくるから新鮮さがなくならないし、練習に対して、でなんかその人それぞれの難易度をつけてくれてるっていうのはあったかなって思います。そうですね、毎日やってたら脳みそも体も慣れちゃうので、プラス浜口ジムだったりとか、恵美さんに教わったこと、日高さんに教わったこと、七井さんに教わったことを自分は伝えてるだけで。So she says, as of course, you get used to when you do it every day, you get used to it. And of course, she was taught by Hamaguchi-san in the opening, then she was taught about Ami Sakura, then she was taught in some wrestling, and then she was taught from Nanai. So she's, all of those things come together. She was, you know, like, that's what she teaches now.流が面白くて、その前女の体操の形とかが、スターダム私も前女でやってましたし、でエミさんの練習を教わった子たちって全然自分関わりがない子たちでも、あのコーナーワークの1番2番3番とかあるじゃないですか。じゃあ3番やって4番やってっていうのが
通じるっていう人がいたりとか、嬉しいね、それは。ダレジョのみんな、ダレジョでやってる練習も、はい、ナツキたちが一緒に、ナナエさんたちと一緒にやった練習の中に入ってますよ、番号一緒ですよ嬉しいね。なんかそれで2010年まで一緒にやって、はい、そっから私はとうとう2011年からはナナエとナツキがアイスリボンに入団して一緒に頑張ってやっていくんだってなったところで、はい、あゆみさん今までありがとうございましたって言って去っていくことになりましたまた去る。So Ami Sakura is at this point. Ami Sakura is like super excited. She's like, this company can really become like something else. Everything is in order. The practice is in order. The shows are going well. There's the power structure. The actual like the backstage structure is very very good. The atmosphere is very good. And starting in 2011, we will take everything by storm. And she asked them to join Ice Ribbon properly, like become a part, like become contracted wrestlers. And then I and Natsuki both goes, thank you for up until now, we are living for stardom. はい、でやっと、はい、まあ、自分の家じゃないけど、はい、スターダムというあの子供たちの、はい、新人の子たちと一緒に、はい、新しい団体のスタート、はい、うん、おめでとう切って、うん、はい、スターダムどうだったかい。はい、楽しかったですHow was Stardom? She says it was fun. で、スターダムに何年、集大成、スターダムで最後までいたんだ。はい、スターダムで引退しました。うん、スターダムに何年いたの?3年。3年。She was in Stardom for 3 years and that's where she retired. たくさんのライバルと。3年ですね。うん。でもすごい、あの、スターダムのみんなとは、まあ、もちろんたくさんいい試合もして、いいライバルもできて。はい。あの子たち、がいたから自分が理想とする試合もできましたし、はい、スターダムにいなかったらもしかしたら引退しないかもしれないですよね、うん、本当に全てやりきって全部満足して辞めました。その辞めようと思ったの、はい、きっかけはてかもうここで辞めようと思ったのは本当は高校生の時から同級生と30歳になったら、うん、一緒に世界一緒に行こうっていう約束を10代の時からしてたのあったんですよ、はいはい、それ桃江の人じゃない人、はい、桃江の絵の方の Okay, right, for Kansai 絵の方と、She says if she wasn't in stardom, she might not even have retired because in those 3 years, she really felt like she did everything she could and wanted to do with wrestling and she really felt satisfied and she wanted to stop where she felt satisfied. That's why she stopped. That's why she stopped it. なんか行こう、うん、ちょっと話になっちゃうんですけど、一個質問があります。Okay. なんか、夏希さんのタトゥーズはどういうのが意味とかありますか？そういう話とかあった場合は。うん、意味はないですね。うんうんうん。Redford, she says, there's no. 何か作っていかないよ。全然そういうのでも。Okay. She says, there's no literal meaning behind it. この堀石さんが好きで、それでも。あなたのお任せでって言った。So she just wanted to get a tattoo. The tattoo she liked the tattoo artist. She went just there like anything you would want to give me. And the tattoo artist made that tattoo. That's why she has it now. でもタトゥー自体が好きってことですよね。タトゥー好きですね。So she likes tattoos basically. そもそもの質問も後で答えます。夏希さんから見たさくらさんの印象など後で。はい。で、そこから、まあ、引退を、まあ、決めてその30歳になったら世界に、はい、旅行世界を見て回ろう世界一周をしようって決めてて30歳になったんだ。はい、でもうどんどん30歳が近づくにつれて、うんうん、もういややめれんのかなって自分は思ってたんですよ。そうだね、まだ満足もしてないですし、うん、結構上の方に向かってて、それででもその友達はどんどん正社員だったんですけど会社も辞めて荷物もどんどんレンタル倉庫に預けたりとか動き始めてて、うん、これガチじゃん、やばいじゃんと思っててどうすんのって思ってたタイミングで、まあ、3年間七井さんと同じ団体にいたんですけど、うん、全部でシングルできたの3回ぐらいですかね、うんうん、のそのうちの引退試合、引退決めた試合もう1個タイトルマッチの3回だけなんですけど、うん、2回目やっと七井さんとシングルやる機会が巡ってきて、うんうん、何年ぶりなのに新しい技バンバンなんか挑戦一か八かで出したの、なんでかもうその試合でタイミングも
もうすべて自分が思い描いたこれやりたいこういう風にしたいっていうもう思い通りこんなにバッチリ本当にどんな試合でもいやそこをもっとこうしとけばよかったな、うんうん、そこもっといけたよなとかっていう反省点出るんですけどももうこれ完璧って思ってこれ以上の試合自分ないと思ってやめようと思ったんです。 So in 3 years she was there, she only wrestled the nice one three times. But the second time she wrestled her, she says there's always something always goes wrong in a match. Something you always end up feeling like I could have done this in that way. That was the day, she says, that match, she, in her own mind, she did a lot of new moves, a lot of new things, challenged herself a lot, like as much as she can challenge herself, and nothing went wrong. In her head, there was like, I cannot perform better than this match. I just can't top this match in my head. Everything was perfect. Timing, execution, everything, including as a wrestler, she realized she couldn't do anything better than that. She was like, okay, I can stop now.最高の試合って難しいね。最高の試合がきっかけになっちゃって、そうやってこう道が分かれるっていうこともあるわけだから、七重からしたら最高の試合をしてしまったがゆえに一人うん、もう満足したら終わりですもんね。満足したんですよ、それで。なんかその前までは七重さんの土俵でもう、もう立ち向かっていくみたいな、ここにする、なんかどんだけ渾身の力やってもぶち抜けないみたいな感じだったんですけど、その時はあれですね、全部じゃないですよ、ある一部分だけ自分手加減したんですよ。でも勝ったと思ったんです。へー、面白い。でその試合負けてるんですよ。だからその一部分です、自分の中でしかわからない。エルフォー、あ、まあまあ、じゃあそれ聞かないけ けど、はい、一箇所7より上の立場になって、7のためにそこ、はい、これは力を抜いた方がいいと思ってやった箇所が一箇所あったってことだ、はい、面白いね、はい、うん、でも自分7さん追ってきたんで、so、like, 勝ったな、She says なるほど、 She got satisfied. It's over when you are satisfiedAnd in that match, actually, there was like a point where they were just going, just blowing at each other, just trying to beat the hell out of each other. And there was one moment, we wouldn't ask which, where she held back for a second because she felt like, no, no, I can't keep up. And that, in her heart, she felt like, I won. That I can't ask for anything else. And that moment is literally the moment that made her retire. I'm sorry, I was trying to ask in secret now, what was the actual thing?That she feels like she crossed the line. でもすごかったんで。なるほど。ね、面白い、面白いですね。It's fun. それで、まあじゃあ引退を決めて、はい。まあ引退だからもう本当にまあカードを決めたりとか、まあ引退ロード向かっていくわけじゃん。はい、その中で桃江さんと一回、はい。できました、引退。試合をしてるんだよね。その時の話を。はい。うん。でもう自分は全ての夢が叶いました、うん、なんか今井さんの追悼興行の時にたまたまキスの世界をリングで人がいなくて、うん、夏希踊ってって言われて、でファンの時踊ってたんで完璧なんです、振りはその場で言われても、うん、でそれを一緒にキスの世界をリングで踊ってる時にリング下で踊ってた自分を思い返して、あ、もう試合も満足したし、あの時追っかけたキスの世界の歌を今リングで歌ってる自分、あ、もう全部の夢が叶ったと思って、うん、でも会見で私はもう全部の夢が叶いましたって言ったら、うん、いきなり七重さんが本当に全部夢叶ったのみたいに言われて、いやもう本当に叶いましたって、うんうんうん、じゃあ目つぶってくださいって言われて目隠しされて、で撮ったらいきなり目の前にももがいて、おー、なんと夢の5分間やりますみたいな、あ、ももがいきなり、はい、うん、コスチューム着ていたの？いや、服なんですけど、うん、パショレット工業の会見だったのかな、そこで、うん、夏木桃とみたいな、で七桃対脇澤さんと自分のエキシビジョンが組まれたんですけど、それでもう自分はまあ桃を追ってきて夢だったんですけど、まあ諦めてたっていうか、まあそうだよね、お子さんも4人目ちょうど自分が引退する時期、うん、4人目のお子さんが生まれた時ぐらいだったので、うん、まあ無理だろうなと思ったし、もうあれはあれっ
っていうことにしといたんですよ、うん、多分自分の中で、うん、それで、あ、すいませんもう全部夢叶ったって言ったんですけど、もう一個ありました、もう試合したいですって言って、で最後に試合することができたので、本当にもう全てのもう満足でもうないんですよ、だから何の未練もないんですよ、ね、プロレスに。She says everything, literally all of her dreams came true in wrestling. She felt that in the last match. There was one point, it was a show where she danced on the Kiss no Sega. There was a song called that, Momo's song. And she, because she danced to that song when she was a fan, she remembered the lyrics, she remembered the dance steps, she got in the ring, danced that. And she felt, she actually said to Nanai, like,all of like and anything and everything I wanted to do in wrestling has came true、うん、all of it そうだよね、だって前所に夢見て入る時にはももちゃんがもうイン、対談してて、はい、デビューした時にはももちゃんが引退を発表してて、はい、で最後対戦しようって時に夏希がプロレスを離れちゃってて、はい、で戻ってきたけども、もうその時はももちゃんリタイアしてて、はい、夏希もやったりなんか、まあ、いろいろあって頑張ってきたけども最終的に夏希が今度は辞めちゃうって時に、はい、ももちゃんがきもうそんなのもすごいよ、いやすごいです、しかもその、うん、みんなお母さんに聞きますけど、うん、まだそのお腹痛い何数ヶ月3、ね、4ヶ月後ぐらいなんですよ、しかもその年が近い子供たちをずっと育てながらでしょ、はい、うん、で本当にまあ自分が次エキシー出るにあたっても覚悟もそうなんですけど、うん、本当に力士だろうがコミカルだろうが打ちどころ悪かったりしたら死ぬ場所はリングなんで、うん、どんな試合だろうが、だから自分もそういう覚悟を持ってリングに上がるかには上がりますし、うん、でもそれを、まあ、ももが自分のために4人のお子さんを抱えてもし怪我してもう歩けないとかになるとかも分かんないじゃないですか、そのリスクを背負ってその旦那さん大江さんもこう送り出してくれたっていう、うん、それってすごいなと思いますし、だから自分もなんか何かあった時には誰かのためにいずれもなんかシードリングの人とか、うん、お世話になった人だったら出れるようにはももがやってしてくれたようにはできる自分でいたいなって思ってたのが七井さん25周年で来たので出ることを決めました、うん、So she's in the ring, she says all of my dreams came true, Nanai asks really? And she goes yes, Nanai goes okay, close your eyes and bring out Momo at the end of that part, and she goes in her mind she says like I had actually given up on that, I just couldn't wrestle her, I knew she has retiredright when she was announced retired, Momo has given birth to her fourth child, so she was like this is impossible, but she still came, they had a 5-minute exhibition match and she was able to wrestle it, and she just literally anything and everything she wanted in wrestling came true and she was satisfied, that's why she says she actually felt like it was like around 4 months after she gave birth to her fourth child and she still came out and did that match andbasically made her dream come true. So she had made her in her mind that if something like that ever happens and something like that ever came up, I would held that much value in my heart to ever come back and do something of like an exhibition match. And that's the feeling she wants to come out of in 11th、mm. at 6 p.m. in Japan, 何年前の話なの、Korakuen Hall. 7 years ago. で、その時の5分間。どんな気持ちだった？なんか覚えてる。ずっと追い求めてきたので夢の中にいるみたいな、うん、これが現実なのか夢なのかみたいな感じだったと思います、うん、あっという間だったよね、はい、きっと。でその日3試合して3試合目で記憶喪失になってだから本当に夢だったんじゃないかって思ってるんで4月11日はしっかり覚えとこうと思ってますちょっとね、あの試合が何試合かあったからその1個前の試合でダメージがあって、はい、ちょっと一瞬分かんなくなってるってことだよね、その日の記憶が、はい、なるほど。でもその
VTR とか見るとあまだこの試合を終えても夢は終わらないし夢は続いていくんだと思いますって言ってたんですよ、うんうんうん、なんか本当に今回またこういう夢のカードが組まれて、ね、なんかその通りだなと思って夢は終わらない、うん、しかもその時願ってたわけじゃないからね7年後とかにないです、うん、もうやめてるから、ね、ありえないんですけどありえないありえないプロレスをやめてるから、はい、おお眩しい助けてくれえアキレオタイさんなんで私に向かってやんのお前でお前にアキレオタイさん危ないバリアが取れたまあそれで世界一周に行くんです、はい、本当に、はい、ブログねみんな見てた方がいいと思うけど、はい、あの本当に引退して世界一周友達と行くって言って友達と一緒に世界一周に行くんですよ、はい、でプロレスからはあの本当にさよならプロレス界にはさよならして、はい、本当に世界を見に旅立ったはい、うん、7月11日に旅立ちましたほう嘘本当、はい、え7年前の7月11日、はい、旅立ったんだへえ旅立った記念日うんうんうん、まあ、もちろんねそのプロレス界のこととか全然考えてなくてその間、まあ、みんなはプロレス続けてるんだけど、はい、新たな旅出ましたはいタイでもエミさんに会いましたよねそうなのようん So she actually just wantedas soon as she like basically stopped wrestling, she had a dream of like going around the world once, and she wanted to do that with a friend, and that friend got ready. So as soon as she retired, she actually went out on a journey around the world, and she actually did that. 世界の話はね、今から5分でします。はい。5 minutes. The whole world. まだ時間はいっぱいあります。え、なんでなんかさいいの？夜は長い。明日朝10時から試合だからね、私たち。大丈夫です。だって12時に寝れば8時間は寝れますよね。ふざけんじゃねえ。ふざけんじゃねえ。まあでもね、こんな皆さんは大丈夫なんですか？みんなは大丈夫。大丈夫。大丈夫なんですか？あのもし眠かったらアーカイブでまた後で見ればいいわけだから。はい、夏木と会うのも今日が最後かもしれないですし、ね。いや、はい。今日は変わりません。あの、はい、世界一緒に旅立ちました。はい、友達ともうワクワク。ワクワクでプランを立ててこんな感じでっていう期間は1年ぐらい、はい、1年を目安で、はい、1年を目安でプランを立ててこんな感じで出発しました、はい、夏木さんですはいはい、はい、出発しましたでもその一緒に行った友達と1ヶ月ぐらいで喧嘩別れしちゃうんですよ何中になんでですかなんでそこはなんですか？いやなんで？待って待って待って。ちょっと待ってこれ。ここまで行ってあげてここまで行ってあげてアッキー。So, so she retires has been like she has been planning this trip for years. She took like more than a year to plan this trip. She quits wrestling, retires, and both with her friend leaves for to around the world. And in one month, while she is traveling.Fights her friend and just, you know, like, literally, like, breaks up. It's like, you go your own way. Wait, wait, wait. 10代の時から30歳になったって20年の約束。So it's like, they promised together when they were teenagers. 20 years ago. Like, when they were 10 years old, they promised together, we will travel around the world. And at, when we are 30. At 30, they really, both of them complete their stuff. They, like, both of them stop their work.She retires and go on the, go on the, you know, on a trip. And in one month, fights and breaks up while on the trip. どうしてそんなことになるの？なんで喧嘩したのよ？まあ最初からテンションが違くてすごい自分はこう見えて海外怖いみたいな感じだったんですよ。そうなの？だからタイその30歳になるまで大江さんのタイツアーとかそういうツアーで大江さんが面倒見てくれてみたいなのしか行ったことなくて。めちゃくちゃもう死ぬぐらいの覚悟で行って海外に行くは死ぬかもしれない死ぬと思ってぐらいの覚悟で行ってて、うん、みんなともお別れしてもう仕事も捨てて行くぐらい収入ゼロだよね、はい、でもブーちゃんはもうやっと海外だぜみたいなテンションいやだってずっと仕事も頑張ってさ、はい、夏木が引退するの待ってたわけじゃん、はい、それでもその子はもう昔からなんですけど自分意外に今は全然違いますけどなんか店員さんにお水くださいとか言えないみたいな感じだったんですよなんかでその子が全部一緒にいてでバイトとかも面接の 日程とかその子が全部決めてもうこの日ここ行ってこのバイトの次やるよみたいなでそのついてってるみたいな感じで
その旅の時もよしこの日に出国して、まず最初はここに行ってこの宿泊まってみる、もうちゃっちゃかちゃっちゃかやる子なんですよ。でやってて、でも自分は6月に引退してもう7月には出ちゃって、引退してから引退するまではプロレスのことは考えない、引退したら旅の準備しようと思ってたんですけど、引退した後の方がすごい忙しくて、あなんか俺周りとかみんななんか旅行くからみたいな戦列みたいな、なんかあって、もう何の準備もカードも持ってないまま、クレジットカードなし、はい、クレジット嘘でしょ本当ですよ、いや嘘でしょ、クレジットカードなくて海外行っちゃうの。それでなんかもうもっと簡単に作れると思ってたんです、うん、3日ぐらいで。そしたらなんか審査とかもなんて書いたらいいか分かんなくて、なんか職業の時 無職とか書いてプロレス辞めたから引退したのみたいな書いて、それ通らなくて、それでやばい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 、なんかデポジットみたいなカードだけ見つけて、そこに30万か50万ぐらいだけ、危ないんでちっちゃい額入れて、まあ、ちっちゃい額入れて、あとはそのブーチ友達の方に振り込んでその友達のカードから使うみたいなやり方にして行ったんですよ。ひえ、何にももうバタバタしてもらう、これはアッキー怒るよ、飛んじゃったんですよ。なんかどうしてですか、いやいやいや適当すぎるよね。それでもう自分はでもホームシックみたいになるんですよ今度向こう行って、別に自由になりたかったのになんかずっと頑張らなくてもいい今みたいなのに不安になってくるんですよ。あ、頑張ってない自分みたいな、うん、で別になんかブーちゃんはそのいろんなゲストハウスの日本人会とか会いに行くんですけど、自分別に会いたくないしと思ってて部屋にいてずっとなんか今みんなあ今日試合だみたいなやったりとかしてて、だからそのテンションがまず全然違うんですよ。なんでわせっかく海外来たのに携帯ばっかりいじってみたいな感じなんですよ向こうは。なるほど。じゃあ一応ここあっけここまでお願いします、はい、So as to why did they break up while they are on the ノーマネージャーの先輩、 like it's her friend, they went to school together, her name is Boo-chan apparently by the way、so, Boo-chan って分かってるっすよ、 Boo-chan が、 Boo-chan です、 so they go together on the trip. First and foremost, the tension is completely different. She on the other hand is feeling, oh, we are finally going on the trip we have been waiting for like 20, like just since we were kids. Here on the other hand, she just gave up wrestling, just quit her job. She, in her mind, it was like, okay, I will, because she basically retired in July, in June, and they went on the trip in July. So she had like just a, like a 1 week or two to be in between retirement and going on the trip. She thought, I will retire and then I will think of the trip and just do that. But after retirement, she was in return was very busy because you have to say thank you to a lot of promotions that you have helped you. You go meet people. She's telling people I'm going on the trip. So she had to prepare a lot of things, say goodbyes because she's going for a long time. You know, her house, putting everything aside, you know, just a lot of things. So she had no preparations because she was super busy. She couldn't even make a credit card and left because she thought she would make a credit card in 3 days. She actually, in the form of credit card, they asked, what do you do? She said, I am jobless because I just retired. She actually write that on the card. They denied her card. So she's like, oh, what should I do? She made a deposit card for like a few, like you know, $1,000 or $2,000. And then this is what she thought is like, okay, I'll just put the money in a friend's card and bring that card to myself. She did that. But even when she's there, she just retired. And you know that she got homesick. And because she has always been busy, she's not busy now. That stress came back. So her friend is like going out, let's do this, let's do that, meet that people person. And she goes, I don't want to meet anybody. I'll just stay back home. That she's just, she's in hotel always. So that tension is completely different between these two. Thank you, Abido. あの、夏希さん、シードリング応援してます。ということで。ありがとうございます。イエーイ！わー！差し入れが来たよー！パッキュンさんとソラさんだっけ？パッキュンさん、ありがとうございます。なんだっけ？あの、さっきスーパーチャットくださった方。赤い。ソンさん。ソンさん。ありがとうございます。夏希さんに。いくら。いくらでーす。はい。ありがとうございます、うん、なるほど。それでそれ怒るよね。携帯ばっかり見てたら二人で海外旅行に行こう海外行こうよって言って、はい、まあ、現地のいろんな人と友達になったりとかするわけじゃん、はい、
だけど夏希がスターダムの試合が今日こうだったって見たらそれ怒るよね。もう気持ち切り替えてよって、はいはい、うん、で何かがまた夜喧嘩して、うん、じゃあもうお互い別々で進もうみたいになったんですよ。え、1ヶ月で？はい、カンボジアかどっかでなって1ヶ月ちょっと。それで、うん、でもあの1回タイを拠点にしてたんで、うんうんうん、1回練習、世界を回る練習でアジアを、ま、回る予定だったんですよ。なるほどね。でカンボジア、ベトナム、ラオス行ってタイに戻ってくるっていうルートは決まってたんで、うんうん、そこまでは一緒に行くと思ってたんです自分。アジアその後、うん、別れていくんだって認識だったんですけど、それで次の日の朝どうやってベトナム行くのみたいに言ったら、え、だって別々に行くって言ったじゃんとか言われて、その子も6人兄弟の末っ子なんですよ。てかもうだってさみたいな感じで言われてそれで、あーそういうことかと思って、とりあえずお風呂入ろうと思って嫌な予感がする。お風呂入って出たらもういなかった。いやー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 、それなんですよ。で、それまで全部ブーちゃんについてきてただけだったんで、でもまあノービザでいいのって、まあタイやって、まあカンボジアのブーちゃんがいたからビザ取ってアライバル で、 怖い。で次ベトナム行く時にでもなんか、え、ビザって何ってなって、で調べようと思うんですけど Wi-Fi 使ったことない。 Wi-Fi を使ってなかったです。 Wi-Fi 使ったことない。ブーちゃんの携帯でなんかこう、あー、なるほどね、ブーちゃんが調べてくれてたんで、あブーちゃんのこの iPad とかでなんか調べ物してたから、自分ではどうやって使うのかとか。インターネットに繋がってなかったの？繋がってないです。あのまあでもフリー Wi-Fi、まあ、やってもらった。まあまあそうだね。そのパスワードを入れるとかよく分かってなくて、ブーちゃんやってみたいな感じだったんですよ。で、だって Wi-Fi って呼んでます。え、何を？ Wi-Fi を。 Wi-Fi？ Wi-Fi？ Wi-Fi だから Wi-Fi だから、その分かんないんで、それで初めて自分でそのゲストハウスの人にこれな、 Wi-Fi パスワードみたいな、なんか聞きに行ったの覚えてます。それでそっから本当の旅が始まりました。 OK, so let's cover this. This is exciting. 後でにする？はい、はい、後でいただきます。So, let's talk about this. Really? This is fun. This talk, by the way, is not ending in like another 1 hour. So, she goes, they are in Cambodia and they are going to Vietnam next. So, to do like a trial run to go around the world, they are going around Asia first. So, they started in Thailand and they were like, we go to these countries, 4 or 5 countries, and then we come back to Thailand. That will be our practice run to go around the world. So around Cambodia, because their tent is so different, they had a fight and they goes, okay, let's go on our separate ways. Let's travel separately. Even though we are doing this tour, we can travel separately, that's fine. And they go, okay, but in Natsuki's head, she's thinking, oh, we're gonna finish the Asia tour first. And then when we go start for the world, then we can, you know, go our separate ways. So next morning she goes, so how are we going to Vietnam? And she goes, but so like she goes, so how are we going to Vietnam? And her friend Bu-chan goes, what do you mean we have to go to Vietnam? You told me we are going separate ways. And apparently she is one of like 6 siblings. So she's like, yeah, but like, what do you mean? Like quite told very harshly. So she's like, okay, let's fight afterwards. Let me go take a shower and I'll be back. By the time she goes to come go to shower and come back, Bu-chan has already left. So now she's alone there and she's like, okay, what to do? She has never used Wi-Fi. She actually apparently called Wi-Fi Wi-Fi, the way it is written, because she had no idea. So she has never actually connected to Wi-Fi by herself. Like everything, Bu-chan was doing everything. She was just together. She was just on the ride together because she would do everything. She's like an organizer type. So she had planned out everything, the flights, the hotels, where we would go, how, what we will do, we will do this, we will do that. And the visas were taken by her. So she has no idea. She goes like, oh, we have to go to Vietnam. So how are the visas? Like, what's the visa? Like, what are we doing here?
she's like, okay, let's find that out about the internet. She can connect to the internet, never connected there. So for that, for the first time, she goes to her like her hotel staff and goes, how do I use the Wi-Fi? And they go, like the password or something. And they talk about this. She finally somehow manages it. And from there, her actual journey starts because now she's alone. Yeah, this story, めちゃめちゃ聞きたいんだけど2時間で収まらないと思うので、はい、この話はとりあえずここで止めさせていただいて、はい、なんとか無事に日本に帰ってくるのよね。はい、はい、で1個だけ気になるのがあって、はい、ブーちゃんと仲直りはしたのかどうかだけちょっと教えてもらって。あ、しました。今いや旅は行ったの7年前なんだけど、7年前 で帰ってきてから、うんうん、3年ぐらい経ってから自分がフェスを開いたんですよ、太陽祭りっていう、うんうん、でその客席にブーちゃんが来てくれてて、あ、今カンボジアで別れた友達が3年ぶりにあそこにいますみたいな、で再会して、そっから仲直りしたんだ。仲直りして、ブーちゃんも世界一周したの？はしてないです、帰りました。あ、ブーちゃんは世界一周しないで帰って、夏希はなんとか一周したんだ。はい、すげえなこれ。あ、ちょっとこの海外の話はまた別の日にするわ。いや、別に、by the way, this is too interesting. 感動の話がちょっとこれだけいいですか、ゆきさん。それでの、何？その自分、あ、もうお風呂から出ていなかったって言ったじゃないですか。うん、その後妹から聞いた話なんですけど、うん、実はブーちゃんはその宿の前で待ってたみたいですよ。え、あ、お風呂が上がってくるの？はい、で自分が多分謝ってくるだろうっていうか、絶対何もできない、分かってるじゃないですか。探しに携帯もないし、ね、あ、できないし、うん、ビザも分かってないしって、うんうん、行けるわけないと思って多分待ってたんですよ、うん、でその自分が宿からこう出てきて立ち止まってよしって言ってこうやって背負って歩いていく姿をブーちゃんは実は見てたっていう話を聞いて、なんかあの時もう自分もうブーちゃんとっくにベトナム行っちゃってるんだと思ってたんですよ。でも実はなんか宿の前でその自分が歩いていく姿を見てた。泣いちゃう。泣いちゃう。ブーちゃん。ブーちゃん。これブーちゃんも、ブーちゃんも呼んでなんかみんなで話したいね。あ、これね、世界一周ブログがあるからそれぜひ皆さん見てほしいし、このトークあの、すぐもう今月中にします。This is too good. We're gonna do a choco talk just for this world tour.But if we go into today, we will do the tomorrow's live from here. So, we're gonna keep that. There's actually,、yes. she actually has a blog where you can read all of her, the whole thing. So that's too good. Let's go back to wrestling. Because if that is a very good story. 頑張ったね。まあまあでも、3年経って仲直りしたっていう話なんで、はい、まあ良かったです。とりあえずこれ置いとこう、気になるけど。はい。はい、そして、まあ、日本に帰ってきて、はい、プロレスとは距離置いちゃってるじゃん。はい、で、まあ、新しい仕事始めたりするわけでしょ？しないです。しないですよ。だから、自分だからとか言ってる。うん、あの、自分が旅中に、まあ、ヨシコの、まあ、スターダムで事件がありまして、うん、で、ヨシコがもう、無期限、うん、休業会っていう、うん、なってるのを聞いたのが旅中だったんで、何が起きてんのみたいな、日本で。あ、そうだね。でそのうち、まあ、七重さんもどうやらまたその時も足首を手術したのかもしれないんですけど、うんうんうん、休んでるのかなんか、まあ、その責任を感じて、うんうん、七井さんもプロレス辞めるみたいな言ってたんですよ、うんうんうん、でまあ自分の、まあ、ずっとついてきた先輩とまな弟子2人とも辞めるって言ってるってどうなってんだっていうのがあって、うんうん、まあ一通り1年ぐらいかけて回ってきた時に七井さんがもう元気を取り戻すためにハワイに旅行に行くみたいな話を聞いて、うんうん、じゃあでも夏希もそろそろ帰ってこいみたいな言われたんですよ、うんうん、じゃあハワイで合流しましょうっていうので、うんうん、ハワイで七井さんと再会しました。なるほど。でその時に1年ぶりぐらいに会った七井さんがもう顔が全然もう死んでるっていうか、もう目はこんなだしみたいな、もう元気ないしみたいな、うん、どこ見てるか。ハワイは一人来たの？あのそのお世話になってる人がもう七井さんを多分連れてきてくれてて、ね、でもハワイにいたらどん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 七井さんが元気になって
で、あのマラサダドーナツを一緒に食べて、うん、だからシードリングの D はドーナツって言ってるんですけど、ドーナツの D、 そのドーナツを食べたのがきっかけで、じゃあもうちょっと七重さん、まあ人の人生ですから言えないですけど、高橋七重がもうこのままフェードアウトはダメですよと言って、じゃあ分かった、あと10試合だけならしてもいいみたいな言い出すんですけど、それで、あ、いいですよ、10試合でもやりましょうみたいな。でもスムージー屋さんもやりたいとか言ってたんで、あの登記するときにいろいろ飲食とかも入れてるんですけど実は。それでそっから始まって、ちょっと七井さんはどんどんやる気になってって、で次は団体にはしたくないから旗揚げ戦って使いたくないって言って、七井さんがスターでも対談した、対談した、対談して、まあ、そのハワイがあって、じゃあ会社やろうってなって、対談して、対談して、でシードリング旗揚げ戦に向かっていくんですけど、旗揚げっていう言葉は使いたくない、ファーストマッチって言ってると思います。ファーストマッチ、あ、なるほど、ここまでお願いします。 So, something happened in stardom. Nanai is about to stop due to, of course, Nanai and Yoshiko being in stardom and something happening there. So Natsuki didn't know what's happening there. Nanai says he's going to retire. She says she contacts her lucky. Nanai wants to go to Hawaii to like kind of change the mood because everything is terrible in Japan at that point for her. So they meet in Hawaii and they talk there. They were eating donuts while they're talking about it. And she goes, you can't just fade out. Like this Nanai goes, I can do like 10 matches if you want to, but I don't want to do a company. Then they somehow talked and they go like, okay, let's do a company together. But they says, I don't want to do a debut show. I don't want to call it a debut. They're like, okay. So they called it a first match and they finally agreed to do it together with, of course, Nanai and Natsuki.And that's when they came back from Hawaii together to Japan. レナーズのドーナツです。これが美味しかった。シードリングの D。うん。それで、まあ、じゃあファーストマッチ、はい、いよいよ。はい。で、その時に、夏希が、あの、これをやるために私はプロレスをやるんだって決めたことが多分あったと思うんだけど。シードリングやる時ですか？うん。七重さんに対して、七重さんに対しての気持ち？まあ、最初は本当に10試合っていうのを信じてたんで、もう一花咲かせないとみたいな感じだったんですけど、あとはまあいろんな人によしこを復帰させるための団体だろみたいな言われることも多かったんですけど、全然もうよしこは一回決めたらもうこれったら動かない子っていうのはうちらは一番分かってるので、だから自分たちは一番やめさせたくなかったですけど、ちゃんと10カウントゴングのセレモニーもやらせようとしましたし、うんうん、ただよしこが16歳ぐらいから夢を持ってやってきたこのプロレスっていうのを嫌なままもう封印したままで終わってほしくないなっていうか、よしこがまたプロレス見た時に、あ、自分がやってたプロレスってよかった、こんなに素晴らしい世界だったなってただ思ってもらいたいなっていうだけで、そういう思いはありました。よしこちゃんの話もね、今度改めて、はい、あの聞ける機会があったらお願いしたいなと思っております。でそしてシードリングが、まあ、すごいやってみて裏方に回ってみて、はい、自分は試合できない中で、はい、なんだろう、何年になるんですか今度。6年です。おー、8月で6年です。で奈々ちゃんがもう10試合しかしないって言ってたのにもう6年やってるってことだね。はい、奈良さんはもうどんどん元気になって、なんか人生ってどうなるか分かんないから面白いねとか言って、奈良さん変わりましたねとか言って、よかったです。なるほど。 So they basically talked about doing 10 matches in the beginning, but they have been doing seedling for 6 years now. So now Nasi can't wrestle, she has retired, but she's in the backstage and the background of what she was doing before. SoWe would like to talk about, of course, Yoshiko at some point as well, if we can. Amisaka says we want to do a Choco Talk for just for that, those things. So, now that we are in Seedling, and the next show is, of course, 25th anniversary. そうだね。まあ、シードリングやった時は、もう自分は、もともと表に出るのが好きじゃなかったので、やっと、なんか、表に出ないで済むと思ったんですよ。なるほどね。やっと裏に行けると思って、もう写真とか撮られるのも嫌いですし
でもあのツーショット撮ってくれた皆さんありがとうございました。この時はすごい楽しかったんですよ、はい、うん、あそういうのはいいですよ、もちろん、なんか一人でなんか洗剤わかるみたいなやつ、私も同じ、わかる。それで何でしたっけ、あ、七井さんと結局2人じゃないですか、うん、プレイヤー1人で、そしたら結局記者会見とか自分が司会やったりとか、なんだかんだこうカメラの前に立たなきゃいけなくなったりとかがあって、で旗揚げ戦の日も、まあ、七井さんだけだったら1試合だけじゃないですか、シードリングの試合、うんうん、だから夏木プロデュースの試合を1個入れてくれって言われてて、カード考えてたんですけど、そのうちなんかレフェリーやったらって言われたんですけど、うんうん、なんかそうやってもうリングに上がりたくなかったので、うん、いやですって言ってて、うん、そしたらまた七井さんメインさんもすごい似てるんですけど、いきなりイベントですよ、うん、立ち上げのイベントのファンの人の皆さんの前で、夏木やレフェリーやった方がいいと思う人みたいな。私それはやらないよ、それはやらないみたいになって、それはそうなるよね、それでやることになったんですよ、うん、なるほどね。で、あ、じゃあでもどうせレフェリーやるんだったら代わりの聞く人がいても意味ないなと思って、自分にできることはって考えて、ハイスピードレフェリーを今やらせていただいてるんですけど、なるほど、まあ、きっかけはそんな感じです。 So she says she was happy actually that she didn't have to go in the front and she can live in the background. She says I don't like camera, I don't like being there, I don't like photos. She's like not with the like fans and audiences, like just like that single photo you take, photo shoots for like some kind of card or anything like those.Like being in front of like the picture day, you could call it. She didn't like those things. So she was like, she was very happy that I'll be in the backstage now. I don't have to be in front of the ring. I don't have to like perform. I just can be in the back and enjoy the, like be relaxed. But she's like, but it became because she would do like press conferences, talk in the show, do the opening mics, and but still had to do a lot of things. And because if Nanai was and Natsuki was the only two people in the company, they go like, if Nanai does one match, it would be the company's match, Seedling's match would be only one match. So they ask her like, how about you produce a match? That would be like your produced match instead of you wrestling. And she go, okay. Like, how about you referee? And she goes, no, I don't want to get in the ring. I don't want to referee. Mm. And Nanai, she says, she's, that's like very similar to Emi Sakura, goes, they was like, they're doing a party. They're doing basically like same thing, Otage. They're doing like a... After the opening show, she goes, Nanai goes, in between like fans, they're all together, and she goes, how many people here want to see Natsuki referee? And everybody goes, yay! And that's how she became the referee. でも、まあ、今その Natsuki のハイスピードレフリー、はい、そしてハイスピードマッチ、それに関わった人たちっていうのは、本当にかけがえのない経験をしてるから、Natsuki、Nanai、グッジョブ、よし、OK!で、何ですか今の。ナナちゃんいいね、はい、でもさ、それってナナエさんがさ、まず20周年って区切りがあったわけじゃん、はい、で、今回25周年でしょ、うん、多分何回も辞めたいなとか、会社が、うん、まあコロナもあったし、会社がうまくいかないとか責任も今度はあるじゃん、はい、まあ、1プレイヤーだった時と違って、はい、で、そのナナエさんの25周年もすごいけど、うん、シードリングの6年ナナエさんと一緒にやってきて、夏希自体もすごく大変なことがいっぱいあったと思うのよ。その中で25周年をいよいよ7月11日に迎えられるっていう、まずその七井さんに対して、はい、まあ、一言というか、まあ、ここまでシードリング一緒にやってきて、はい、うん、まあ、自分にとっての七井さんは、まあ、昔からリンク貼ってもらっていい？言ってるんですけども、うん、女子プロレスそのものっていうか自分にとっての、うんうん、なので女子プロレス守ることイコール高橋七重守ること、高橋七重守ることイコール女子プロレス守ることみたいな感覚っていうか気持ちがあって、うん、あとはまあ元から全日本女子プロレスが好きでその伝統を伝える人であったりもするわけじゃないですか、うん、最後の赤いベルトのチャンピオンだったり、うんうん、で自分の中で2005年前女自体はなくなってるんですけど、うん、なくなってなくて本当の前女の周りは高橋七重が引退する時だと思ってるんで、なんかで七重さんのプロレスを自分はそういうコーチだったりとかそういうレフェリーの立場から伝えていきたいっていうか、プラスその前女魂って七井さんは絶対言わないと思うんですけど、自分は
前女魂を大事にしてます。うん、なんか夏希がそのシードリームを立ち上げた理由は、はい、七重さんと七重さん、うん、プロレスラー高橋七重と添い遂げるじゃないけど、はい、七重さんの居場所を作りたいんだとにかくっていう風に話してたっていうのを私はこの間夏希に聞いたような気がして、うん、まあ、ハイスピードとかも、うん、それは大きいんですよね。高橋七重とか前女って古いとか危ないとか、うん、悪いことばっかり言われるんですよ。野蛮とか危険とか、はい、あんな大嫌いだとか。そうだよね、私がよく言ってる言葉なんだけど、うん、でも、まあ、まあさっき満足したプラス自分のハイスピードのプロレスが最先端女子プロレスって主導とかに、うん、みんなに認知されるような最先端プロレスって自分言われたんですよ。ハイスピードが、うんうん、リングコールもそうですし、うんうん、だそれはあんたたちは古いっていう前場の最後の新人が作った高橋七重の弟子が作ったものが最先端プロレスだから前場が作ったものは古くないって言いたいがためにああいうスタイルやってた。前場と、うん、前場と全く違うスタイルをやってたのは一つ、それだけじゃないですけど前場を肯定するためでもあった、うん。これは難しいね。お願いしてもいい？ It's basically is what's the reason that she made the high speed division? What's the reason she did it that way? It was called the new wrestling. She comes from Genjo. She comes from Nanai. She says, and she wanted two things. She wanted to make a place for Nanai to be, and she wanted to because it's usually gets a bad reputation. Genjo's pro wrestling is dangerous. It was historical people, it didn't give anything any good. Everybody came out bad from it, which Emi Sakura is actually says that. But she says the last rookie from Genzo made the new thing. She wanted that to be a big thing, and because of that, she did a complete opposite of the wrestling that was done in Genzo in the high speed, and was very happy about the way it came out. The whole presentation, the rules, everything.でね、まあ、対戦カード七井さん25周年決まってるんだけど、この試合だよね。This is the match that's happening on 11th July, her 25th anniversary match. 七井対中島梨沙。まあ、もちろん、ね、団体のトップのベルトをかけて、七井と中島がやるんだけど、これはどういうふうになっけ見ますか。前回、髪切りマッチで試合して。そうですね。うん、すごい。めっちゃ長くなっちゃいますけど熱くパッと一生喋れるんですけど、一生喋らないでいやもうこれ皆さんの一番上のところにリンクあるんですけど、はい、会場後楽園大会に来れない方もあのペーパービューありますのでぜひそちらで見ていただきたいなと思っております。ぜひこちらでリンククリックしてください。 As you can see everybody on the top of the link there's a pay-per-view linkIf you can't come to the Korakuen Hall, you can still buy the pay-per-view. This is the main event, 25th anniversary show. シードリング。For the seedling belt. まだ続いていくでしょ。ベルト。続いていきます。あ、ごめん、ベルトかかってない。ごめん、これちょっとごめんなさいね。ノータイトルです。ごめんなさい。ノータイトル。ノーベルト。Yes, the main event, 25th anniversary show. うん。はい、この試合はですね、まあ自分の中のこう前場の見方から言っちゃいますと、うん、最後の砦の2人じゃないかなって。最後の砦、はい、エルボーストロングスタイルの。So, according to Natsui, these are the two last remaining Genjo's wrestlers. こんな人いないですもんね、今。ボロボロ選手権で。It's like, these are the two last left who really wrestles. Who are the remnants from there that time? The two wrestlers who still 100% wrestle.In the style that Genzo used to wrestle. なんだかんだ中島はずっと高橋七重と戦いたいって追い続けて、その結果シードリングにも来ましたとか、うんうん、そっからもずっと追ってると思うんですよね、うん、でその中で髪切り行きました、うん、で七重さんも本当に髪切りマッチを初めて見てから女子プロレスラー目指しました、うん、でも25年間その開けない宝箱にしてきたものを自分のなんか大事なものじゃないですか、夢っていうか。そうだね、髪切り。それを七井さんも他
他の人と違うんですよね。中島に厳しいっていうか、なんか嫌いなのかなって思うぐらい結構厳しかったりしたんですけど、うん、その大事な自分の宝箱にしまってた紙切りマッチの相手に中島ありさを選んだっていうのも自分はその時びっくりしましたし、でその試合でなんで、まあ、七重さんがいきなり何でもやってきたのに髪をかけるって言い出したのかっていうのは、まあ、あの自分はもう引退しようと思ってたんじゃないかなと思ったんですよ、うん、それは何でかって言ったら足首の手術その後するんですけど、うん、もう前代未聞の手術じゃないですか、うん、復帰できるかどうかもわからないっていうか、でまあそれで中島もなんかこの間インタビューで聞いたら全然違うこと言ってたんですけど、自分的にはそれをなんか中島はこいつやめようとしてんじゃないかっていうのを汲み取ったんじゃないかな、うんうんうん、でその後に1年半前、はい、うん、でなんか女子プロレスうちらがやんなくて誰がやるんだろうっていう言葉を投げかけて、なんかそれによって七重さんもなんかこう結構弱気なとこからよっしゃもう一回手術して戻ってきてやるみたいのが分かんないですけどあったんじゃないかなみたいな、うん、でそうね、はい、なんかアッキーごめん、七重さんは髪切りマッチを昔見てプロレスラーになろうと思ってなったの、うん、うん、オッケーお願いします。あ、だけどその25年間それをずっとやらなかったんだけど、やった時の相手に今まで厳しく当たってたななあの中島を選んだと。でやった後にもしかしたらそれを引退試合にするんじゃないかっていうのを感じてたんだけど、それはなんでかっていうと足首の怪我をしていたから。でも試合後に負けてしまって髪を坊主にして、その坊主も思った以上に辛かった、その想像してた以上に自分の写真鏡で自分の顔を見た時に本当辛くて塞ぎ込む日々があったっていうのを聞いて、だけど足首の手術をしてもう一回プロレスをやろうって決意して、それが1年半前ってことかな。うん、これお願いしてもいい？もちろん。どうして今説明したか逆に不思議です。いやなんかねもうちょっと分かりづらいかなと思ってごめんなさい、ありがとう。全然大丈夫です、うん、ディアムさんありがとう。So like, according, if you look from Natsuki's perspective, Nanai doesn't really like Nakajima too much. It really felt like that. They never got along super well together or anything like that. It just, but when Nanai became a Joshi wrestler, she saw a hair versus hair match and that prolonged her to become a wrestler. She hasn't done that for like 24 years of her career. She didn't do a hair versus hair match. To finally do a hair versus hair match, the match that made her become a wrestler, she chose Nakajima to do that. She was, Natsuki was very surprised to do that. I don't know what's happening. But to do that, she chose that match. And that was quite surprising to Natsuki for to do that. It felt to Natsuki like she wanted to retire. Nanai wanted to retire because she had an ankle injury, which was pretty horrible. And like to do... and go through all of that, Natsuki thought Nanai just wants to retire. And she had a hard time when she had that bald head because she lost the match, but she did the operation 1.5 years and still came back and is finally doing the 25th anniversary match against her now. Hmm. Mei Chan, now bring me my cup. Okay. Bring me my cup. Okay. そう、それそれそれ本当？いや、違うでしょ。ちょっと夏希が開けた缶持ってきてよ。夏希が開けた缶持ってリングジュース、リングジュース、大丈夫大丈夫大丈夫、オッケー。こんなのある、こんなのある。わかった、わかった、はい、それで、はい、それで、まあ、その七重さんが1年半経ってまたこうして中島と向かう時が来たっていうのがメインだよね。はい、はい、もうベルトも髪も何もかかってない、かかってない、はい、本当にま、うん、っさらな戦いです、うん、はい。ここに何でしょうね、それで髪切りマッチも中島25周年だから全然嫌いとかじゃないですよ。全然結局自分を今出せるのが中島、25年やってきたことを全部受け止められるというか、うん、まあそのメリアンスが中島ってことでしょ。絶対ありそうですよ ね、 中島にね、なんだかんだね、うん、中島もなんかそうじゃない、でも分かります。なんか最近の七重さんがそうやって最後握手して、お前強くなったなみたいな
やつがあった、まあ、またこの間の兄貴の時は違うんですけど、うん、一番前もあったんですよ、うんうん、井端邦選手でやって、うんうん、負けたのに握手して強くなったなみたいな時も同じようなことしてたんで、なんかあれが多分フラッシュバックしたみたいなのもあると思います。なるほどね。でも奈々ちゃんもいろいろあるよ。だってさもう同期も先輩もみんな辞めてっちゃうし、はい、なんなら後輩も辞めてっちゃうしさ、なんなら自分が引退試合の相手してるしさ、もういろんな思いあるでしょ、はい、うん、注目の一戦です。ちょっとパッとあのカード紹介していきますと、こちら、はい、水森優奈が出ます。ほのりさん、ほのりさんと笹村さんと、笹村さんと海樹里子ちゃん、はい、ごめんねこの UV ケアなんだけど、そしてまこちゃん堀田さんと山下里奈選手、はい、そしてあ、川田里香さん。This is the card here, everybody. 堀田さんがね、ラセイ後に取られてしまって、はい、どうなるかっていう。そしてこちらタイトルマッチ、兄貴 VS、はい、アスカちゃん、はい。はい。そしてこちらが我々のカードだね。はい。7分間、5ミニッツじゃなくて7ミニッツです。7 minutes, exhibition match. Momoi Nanai vs. もう記憶喪失で挑む試合じゃないから。めちゃくちゃ嬉しいですよね。こんな。これ UV ケアが。エニさん、そうだ、言いたいことがあったんですけど、この試合の入場曲は、うん、あのあれで入場したいです。何？ガトークーニャの時に使わせてもらってた曲です。覚えてますか？今は誰も知らない部屋の隅、夢の中じゃないですか。違う、夢の中、部屋の隅語る世界。So apparently, basically, Natsuki just said, there's one request she wants to make right now. Is that? 思いは一人だけのもの、目の前はじゃないですか。シュールなドラマリズム。重い足取り。足取り。重い。なんとか、なんとか。ダラララララ。負けないで。You are future star.そうだ、やめないで諦めぐり。No communications at all, everybody. But she wants to use that, the Anchor's music she used when she was in Gato Kenya. Parsons の Future Star っていう、曲です、はい。皆さんもしあの YouTube チャンネルとかあったらそれ貼ってもらってもいいですか。もしくはその、iTunes などで、Spotify などで聞いていただけたら。はい、それが私たちの20年前のテーマ曲になりますので、じゃあこれ入場曲、はい、用意してくれるの？はい、ありがとうございます。じゃあそれで入場したいと思います。します。 So they will use that song to make the entrance. That was Natsuki's entrance song when she was in Gato Kenya. I'm Sakura chose that. Future Star is the name of the song. You can search it on iTunes, I think. でもこの Future Star パッと説明すると、私が25年前プロレスラーになるって言った時に、あの当時応援してきた友達がカセットテープに曲をまとめてくれて、はい、そのフューチャースターを聴きながら私もいつかフューチャースターになるんだと思って頑張ってて、8年後だか9年後だかみんなに出会って、みんながフューチャースターだって言って使った曲です。すごい。その理由を今日聴こうと思ってて聴けました。ああ、そう、そうなの。なんであれをみんなに、あって思ったんですよ。そうなの。だから本当にフューチャースターはみんなだって思って、あの時私がなりたかったフューチャースターがこれから生まれると思って旗揚げ戦で使ったんだ。They use this song, Emisawa used that song, Future Star, in the meaning where like the future star she wanted to become and she couldn't. She wanted her students who are young and like very children at this point to become that future star. And she used that music as her Gato Kunia's debut music song. そうだね。じゃあちょっと私もモモの話をしたいんだけど、その前にちょっと可愛いゲストをお呼びしたいと思います。わハイスピードの夏木ジェネラル、ジェネラルソン、夏木チルドレン。駿河めいさんです。どうぞめいちゃん。めいちゃん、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 私でもハグしたことないのに。じゃあ、じゃあめいちゃん
10分間だけめいちゃんにあげるから10分だけ話していいよ。いやー本当ですか、うん、10分間だけだよ。エミさんどっか行かないですよね。どっか行くの、どっか行くの、腰痛いし、好きな話したいでしょ。失礼します、こんにちは、こんにちは、こんにちは、ファッションファッション。いや自分このずっとさくらさんにもうなんか半年間ぐらいずっとなつきさんと頼むからトークショーしてください、トークショーしてくださいって言い続けてたんですよ自分は。なんか今日すごいあのもう楽しいひととき過ぎました。いやなんか本当に全然今判明したこととかがいっぱいあって面白かったです。はい、いやなんで自分もツイッターとかで書かせていただいたんですけど、自分はあのなつきさんにハイスピードを教えていただいた身でございます。恥ずかしいですね。でひゃー丸投げだ。なんか本当にめいちゃんを初めて見た時の衝撃がすごかったのを覚えてます。何の時だろう、自分初めてお会いしたのは多分葵さんの、あそうかも、引退試合の時の控え室で初めてお会いしました。控え室は覚えて、なんか試合をすごい覚えてて、なんか本当に第一印象はなんかエミさんがもっと若くて小さくて可愛かったらこういう選手になりたかったんだかなっていう、なんかすごい嬉しい、エミさんの夢のような子だなっていうとこから第一印象は始まって、はい、そっからなんか本当にオリジナリティあふれる、すごいじゃん、いつも元気で元気で、はい、あの元気でやっております。はい、ね、嬉しいです、さくらさんの、うん、夢のような子、うん、夢のような子ですか。でも夏希さんはそのお会いした時とかハイスピードであの初めて出た時からずっとそれを言ってくださってます。うそ、はい、言ってます、エミさん言ってくださってます。ちょっと手伝ってあげて、これ欲しいなと、ねえ好きな話よ。なんか第一印象がなんか本当にエミさんの夢みたいな子だな。なんかエミさんがもっと若くて動けてなんか可愛くてなんか小さかったらなんかもう理想、なるほどね、エミさんの理想のレスラーみたいな。お前なんか消えろ私は私だ。あーなるほどね、なんか全然話変わるんですけど、うん、本当に面白かったです動画。なるほど、お前の足で山降りれるのか道のくね、道のくの、すいません脱線しました。あれ本当に爆笑しましたまあいいね、もう話したいことズバッと、あのめいちゃんタイムあと7分だからね。え、7分ですか。いや、なんでしょう、これもう自分がお伝えしたいことを今お伝えしても大丈夫なわけですか。あ、違うんです、あの自分もう昨日はあの振り返ってて、このあの試合のなんか向けてというか、うんうん、で自分のそのプロレスまだ3年ちょっとなんですけど、その3年の中でその3つのなんか自分を今支える柱みたいなのがあるんですよ、うん、で一つはあのさくらさんと出会ったこのガトームーブに来たことが一つ、うん、で二つ目はあの木月葵さんも引退されたんですけど、その木月葵さんとタッグを組んだことで一緒にその試合とかさせていただいたことで、三つ目があの夏希さんに悔しい自分は出会ったことなんですよありがとうございます。そうなんです、なんて可愛い子なんでしょうでもそのなんかハイスピードっていう試合に出会うまでもそのガトムーブに来て、葵さんにもうとにかくハッピー要素をもう自分の中に入り込ませていただいて、もうすでにもう、あ楽しい、プロレスって楽しいんだって思ってたんです。でもおちゃんから来てるんだ、ハッピーでもそのハイスピード試合に出て、なんていうか駿河メイのなんかプロレスの軸、プロレスで大事にしたいことは自分はハイスピードから、うんうん、あのいただいたと。ちょっと今葵ちゃんが見てる。葵さーん、あすいません秋、これ今3番の葵さんだ、3番の
柱の話してあげてください。三本の柱。三本の柱が今じゃあ揃ってます。Man, you can do this. Come on. 空の色は青い。海の色は青い。黒くないです。黒くないです。でそのハイスピードの試合にもちょくちょくそのほぼ定期的に出させていただいてた時期があって、うん、それでなんか3試合目ぐらいしてあちょっと自分もハイスピードにそのリズム感といい少し慣れてきたな、うんうん、あこれからハイスピードで自分頑張っていきたいなって思ってた時のその試合が終わったバックステージでその夏希さんとこうお話しさせていただく時があって、うん、あのその時になんていうかハイスピードの心得みたいなのを教えていただいたんですよ。覚えてらっしゃいますかね。自分はその時の言葉がすごい印象に残ってて今もちょっと大事にしてるんですけど、なんかハイスピードはやっぱり早く動ける人はもういて当たり前、うん、でちっちゃくて動ける人ももういて当たり前、うん、でそれは頑張ったら誰にでもできる。でなんかその速い攻防スピードの中でもなんていうかそれをするためになんか大事な動きをはしょったりとかなんていうかやらなきゃいけない基本的な動きをなんかおろそかにして速さだけを求めたらそれはダメだ。でなんかあっございます。それであのなんかおろそかにするぐらいならその一つのストンピングとかをおろそかにするぐらいならそれはもうやるなみたいなやらない方がマシだっていうふうにおっしゃってなんかそれができた中で速いスピードの中で何が起こるかわからないからその時判断で瞬時に物事を反応していって全部の動きを大切にできるようになってこそハイスピードできる人がもうそれがあのなんか自分の求めてるハイスピードの試合なんだみたいなこと言っていただいたんですよ。すごいそうですね。そうなんです、はい、でもそれが本当に、はい、なんでしょうまだ1年ぐらいだったんですデビューして1年未満とかだったのでもうその言葉があまさに自分はそうだなと思ってハイスピードをするごとに自分のそのまだ足りないとことかできてないとことかがやっぱ分かるじゃないですか。もう速い攻防の中とかであこれはついていけなかったとか出し切れなかったなっていうところをもう自分はハイスピードに出るたびに確認できてもう夏希さんのところに行って今日はいかがでしたかみたいな。すごいなそんなちゃんと覚えててくれて覚えてます。もうだって自分メモしてますもんメモしてすごいなんで自分の今のプロレスのなんていうか大切な軸ができてるのはもうハイスピードにその時から参戦させていただいてたことなんです。いやなんか駿河芽衣の凄さが分かりました。だってキャリア3年とかだったでしょ。素直なんですよ。自分がキャリア3年目の時ふざけんなとか言ってやってるだ今だったら分かりますけど、うん、すごいあれじゃあ組動力じゃないですか、うん、そのなんだろう本質をちゃんと見抜く目っていうかすごいですよね。頭だからいいんですよ。すごいですねそのそう多分なんかそういう近道して早いの当たり前みたいに言ったと思うんですよね。はい、うん、そうです。近道をするな、はあ、そうなので本当にもうこの7月11日の試合はやばいんですけど自分があのそうだよねお前さお前見せてみろよ私にハイスパード見せてみろよってことだよね。いやでもその皆さんのいろんな人の夢でもあるんですけどもこの試合はもう確実に自分の中の夢の試合なので自分は、はい、感無量でした。このカードが発表された時点で感無量でした。エミさん、ね、可愛いな、メイちゃん、足がずっと伸びてるね。でも、夏希が言ってたの、はい、夏希がこのそのちょっとメモリアルな感じで試合をすると思ったら大間違いだと、はい、私がこれからシードリングでやりたいことをみんなに伝えたいメッセージをこの試合に全て込めるっていう、もう夏希が言ってるからね、自分自身に。
でしょ、はい、これをもうめいちゃん汲み取るしかないよね。はい、うん、それはそうですね、なんかいろいろ挑戦もしたいと思います、エキシビジョンですけど。なんか普段から可愛いけど、こんな夏希を隣にニコニコしてくれる子いないの。本当にもう可愛い、ね、本当にめちゃありがとうございます。あ、じゃあこちらこちらへどうぞ。このままやりなさい。はい、じゃあ放送もね、あと5分ほどで、終わりますので、はい、5 minutes to go to the stream ends and Namisakura is back in charge。 夏希さんからハイスピード、葵さんから明るさを、さくらさんから理不尽さを。イエーイ、理不尽だ。まあでもね、本当に理不尽だ。葵ちゃん見てくれてるのめっちゃ嬉しいね。嬉しいです。葵ちゃん見てるんですか。いや、葵ちゃん、私の秋が喧嘩するんじゃないかと思ってハラハラして見てたかもしれないじゃん。葵ちゃん知ってますもんね、全部。ね、ナッキーすごい可愛いんで、私ね、本当に2人で話して終わろうと思ったの、このストリーム。だけど、さっき髪をアイロンで伸ばしてて、で、めいちゃんは今日もう終わりなのになんでアイロンしてんのかなと思ったら、もしかしたら自分が呼ばれるかもしれないと思って、って言ってアイロンしてたから。可愛いね。可愛いね、本当に。いただいてもいいですか。一番最初。本当にでも、だから全体、プロレス界全体で大事にしていきましょう。そうですね。うん。はい、カード発表で号泣した時の気持ちを、でもまあ今は笑顔に消化させて、その時の気持ちをね、はい、話していました。喧嘩してました。さっき顎掴まれたんだけど、私犬みたいに掴まれたからね。Like a dog? なんかまあここにすっげえ力入っててびっくりした。あ、びっくりした。え、こんな力入れなくても、さくらさんがこんな姿になってるの初めて見て。足のその人生でされたことないの。ないの、見たことない。いや、目がもし私の顎つくとふざけんなってなるでしょうが。はい、あ、で、まあ、最後に言いたいのが、まあ、ちょっとシリアスな話に戻すと、アッキー助けて、私肩が痛くて今欠場中なんですよ。でその MRI の結果が出たのがこの七井さんにオファーを受けた時で、はい、まあ、どうするのかってなった時に、でも私の人生でもこんなに、まあ、重要なカードはないなと思ったんですよ。でまあ、なんだろう、いろいろ奈々ちゃんと会ったけど5回ぐらい絶縁したけど、25年続けてくれたこと、はい、そして奈々ちゃんを支える夏希が支え続けてくれたこと、そして桃ちゃんが今健康でいられる、いてくれたこと、うん、でナッキーがコンディションを、その練習をずっと見続けてキープしてくれてたこと、こんなシチュエーション本当にないなと思って、もう私がここで引退してもいいぐらいの気持ちでこの試合に挑みます。I mean, Sakura, as you all know, everybody is on recovery time right now. She has hurt her shoulder. But the fact how much this match means to her, the fact that Nanai is completing 25 years, no matter what has happened between them all this time, and the one who supported Nanai all the way, Natsuki, and still in good shape and perfect condition, everything combined together, this match is the match that shouldn't happen. There's no way it is happening, but it still is. I mean, Sakura says, I'm gonna go into this match thinking that it's okay for me to even retire in the match. That's the level of match this is. So, that's how she feels about it. 頑張ろう。葵ちゃんが遠くへの流血の新木場にいた。今じゃね。あ、葵ちゃんも。葵ちゃんいましたね。いや、でもね、後楽園でこのカードできるって、だからシードリングさんが後楽園で大会を打つ体力があるから、ありがとうございます。大丈夫ですか、団体大丈夫、団体大丈夫です。でもガトームーブなの、活動休止してるからね。えいや、チョコプラやってるけどガトームーブやってないので、お客さんの前で試合してないので。すごいですよ、ハミさん。だってもう何年も前からそういう配信マッチだったりとか、そのマットでプロレスでもう一番あれですもんね、先人、先人の分かんないけど、バイペーパービュー、こちらシードリングさんの方でペーパービュー買えるので、皆さんぜひよろしくお願いします。 If you buy the pay per view as this is going to be fantastic。 そうだな、なんか私ドーナツの話を聞けたのもすごい良かった。今日はありがとうございました。自分も首にされたし、そうか、首にしてないからね。分かりました。うん、よかった。 A lot of good things come out of today's talk. Everybody, they finally know what was the real reason for Natsuki toStop Kota Kuniya. Now that is out of the way. Finally. これでスッキリして、スッキリした。なクレジット。はい。マッサージ。So they can finally tag properly now. 心で。マッサージ。やりましょう。心でやりましょう。入場からパッチ。入場。今は誰も知らない夢を。May doesn't know the song.
She's just moving her lips. She really doesn't know the song. パーソンズのフューチャースターです。フューチャースターです。ぜひ聴いてください。なんか終わるの名残惜しいけども、本当にここで。みんなオールナイトだと思って今日寝ない気満々でいてくれるのに、はい、明日10時からチョコプロがあります。明日10時からは Everybody, tomorrow 10 a.m. Japan time in 11 hours from now 11 hours from now there's a Choco Pro. I don't know if you know this or not, but we do have a Choco Pro. こちらねシングル3試合です。バリアンキー VS 小石川知恵3シングルです。鶴亀 VS さやかショーンシルバーサスルルペンシル、こちらでお届けします。ありがとうございます。 Three matches, everybody. はい、ウィキの編集ができる人、真実をいろいろ過失修正してください。やめて、ウィキペディアにあのさくらが顎を掴まれた話も書いてください。本当に昨日今日とあのシードリングさん後楽園ホール大会についてのお話、多分知らない話もいっぱいあったと思うんだけど、お話できてよかったです。私自身もすごいスッキリしたし、頑張ろう。頑張りましょう、兄さん。7分だよ、7分しかない。兄さん、頑張りましょう。Thank you very much, everybody. This was the Choco Talk between, of course, Natsuki here and Ami Sakura. Yay! Thank you very much. ねえ、押さえつけないで。I don't know what's happening. I really don't know what's happening. もうあっち行って目払い。I'm just gonna let this go on. And there's no way this stream is ending. 頑張りなさい、兄さん。早く、もう終電。終電だよ、田舎者め。帰れ、帰れ。最悪、帰れなくても大丈夫。すげえ復帰っぽい。はい、ということでありがとうございました。レッツゲート D だよ。なんか言ってレッツゲート D だよ。はい、お願いします。はい、4月11日、夢の7分間。エミさん、頑張るぞ。どうかな。せーの、レッツゲート D。Thank you very much, everybody. Bye bye. May. May. Bye bye.